Амилаҭ милаҭ зтәуа ахатәы бызшәоуп. Аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа, уи ахархәара аԥыжәара аҭаразы мҩақәас иҟоу, алҵшәа ҟазҵаҵәҟьарц зылшо азҵаарақәа ҳрылацәажәоит Аԥсуа телехәаԥшра астудиа аҟны. Ҳара ҳаҟоуп ишиашоу ицо аефир аҟны. Хәлыбзиақәа. Зыӡбахә ҳҳәаз азҵаарақәа рылацәажәаразы ҳара ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ, аметодист Ада Алықьс-иԥҳа Гәлиҭелиаԥҳа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ адиректор Нонна Делԥҳа. Бзиала шәаабеит. Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ адиректор Ахра Виачеслав-иԥа Кәакәасқьыр. Хәылбзиақәа. Гәдоуҭа араион аҵара аҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Хәылбзиақәа зегьы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт абызшәа аҟәша аусзуҩ, иара убас Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы Асҭанда Аҳәԥҳа. Бзиақәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит, ҳастудиаҿы шәбара ҳаигәырӷьоит. Ҳазлацәажәараны иҟоу атема ҳмилаҭ ргәы иҵхо, ҳажәлар ргәы иҵхо, изныкымкәа излацәажәахьоу, аха иҵегьы излацәажәатәу, иҵегьы хылаԥшра зҭаху, аҭакԥхықәра зцу, ҳәынҭқарратә зҵаароуп уҳәар ауеит иахьатәи ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа уаназхәыцуа. Ҳтелехәаԥшцәа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, ижәдыруеит, ҳашкол хәыҷқәа рыбзоурала, иара убас Аԥсны ашколқәа рҿы имҩаԥысуеит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Ҳара ҳаефир уи зынӡагьы иадҳәалаӡам, аԥсуа бызшәа амчыбжь, нас уи изԥхықәу иара ахынтәаауа даҽа зҵаароуп. Сара тәылауаҩык, ԥсыуак иаҳасабала рацәак исзеилкаауам Аԥсны аԥсуа бызшәа амчыбжь амҩаԥгара. Убри азҵаара сырхар сҭахуп Ада Алықьс-иԥҳа лышҟа, иахьа шәара шәнапы иануп абри аус. Ҵакыс иамои аԥсуа бызшәа амчыбжь Аԥсны аҳәынҭқарраҿы амҩаԥгара? Ну, раԥхьаӡа иргыланы исҳәарц иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аԥхьарахь ҳашәҭоз абри иҵарны иқәгылоу иахьа ҳаԥсҭазаараҿы азҵаара. Ҳәарада, уажәы ашколқәа рҿы имҩаԥысуеит абри аԥсуа бызшәа амчыбжь. Ари баша ицәырымҵӡеит иара аус мҩаԥгатә. Ари жәларбжьаратәи аныҳәа ахатәы бызшәа амш жәабаран мза 21 рзы иазгәарҭо инамаданы, ашықәс иҭагӡаны ажәларқәа зегьы имҩаԥыргоит ахатәы бызшәа амчыбжь. Ҳаргьы, ҳәарада, убри ашықәс аҩныҵҟа имҩаԥаагоит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Аха ара, нас, сазааҭгыларгьы сҭахуп, убри зцәырҵызгьы, аҵарауаҩ ишазгәарҭаз ала, 6000 иреиҳауп адунеи аҟны иҟоу абызшәақәа. Аха уи есымшагьы ианыӡаауагьы рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәахоит. Ашәарҭара иҭагылоугьы абызшәақәа имаҷӡам. Урҭ ажәлар маҷқәа рбызшәақәа роуп. Урҭ ажәлар маҷқәа, урҭ абызшәақәа ашәарҭара иҭагылоу, убарҭгьы ҳаргьы ҳархыԥхьаӡалоит. Убри азыҳәан ҳара ҳбызшәа ақәцаракра, аиҷаҳара, арҿиара аԥсуаа зегьы иаҳуалԥшьоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара иахьынӡеилыскаауа, шәара шәадгылоуп абри аԥсуа бызшәа амчыбжь ҳәа иҟоу, аҟәыхрагьы шәҭахӡам. Мап, ҳәарада, уи абызшәа, ари ахатәы бызшәа аӡыргара хықәкыс иамоу ари ахатәы бызшәа аӡыргароуп. Уи амчыбжь аҩныҵҟа акультура, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳдоуҳатә ҭынха иҳамоу убри зегьы абарҭ амчыбжь, абри амчыбжь иалагӡаны иалацәажәоит. Уажәааигәагьы Лыхнытәи ашкол ҳаҭаан, ҳаҟан убра, аиашазы, даргьы ирыздырӡомызт ҳашнеиуаз, аха даараӡа ҳгәы иаахәаны иалаҳкаар ҳҭахуп, убри иаҵаҳшьар ҳҭахуп, абри дара шаҟа ишазхиаз абри ахатәы бызшәа амчыбжь амҩаԥгара. Уи, нас, Уи ала абарҭ дара арҵаҩратә коллективгьы иаадырԥшыз абри шаҟа дара ргәы азыбло абри азҵаара, шаҟа иацәыхарам, убри даргьы изларылшо ала рҭыԥқәа рҿы ишырӡбо аԥсуа бызшәа азҵаара. Ҭабуп. Ҳәарада, уи, нас, уи абри хыхьла иаабо мацароуп, аха зегь дара роуп, ари азҵаара арҵаҩы мацара изыӡбаӡом, ари аӡәы заҵәык изыӡбаӡом, ари ҳауаажәлар зегьы рыхдырра раԥхьаӡа иаргыланы, насгьы аҭагылазаашьа рызԥҵатәуп, ари даараӡа иҵаулоу, адунеи зегьтәи проблемоуп иахьатәи аамҭазы. Ибзиоуп. Нона Борис-иԥҳа, шәара шәахь схы сырхар сҭахуп уажәтәи аминуҭқәа рзыҳәан. Абри ҳазлацәажәоз атема ҳәаақәа ирҭагӡаны, онлайн-диктант мҩаԥган, шәара шәышкол аҿы уи аҩыза ыҟазҭгьы, ишԥамҩаԥыс, еиуеиԥшым ацәажәарақәа ыҟоуп, нас уахатәи ҳаефир аҿы уҳәан-сҳәан ҳалацәажәара сҭахӡам, аха конкретла сара ари аефир назҳархиоз сзыҿцәажәоз арҵаҩцәа еиуеиԥшым агәынамӡарақәа рыман, иҳаҳауа агәынкылара ҳцәыуадаҩуп, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳәа. Абас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа шәԥылама, насгьы шәара абри аҿыцлагала иаԥшьаргаз хшьарас иашәҭои рҵаҩык, напхгаҩык лаҳасабала? Хәлыбзиақәа даҽазнык, зегь раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп Ада Алықьса-иԥҳа илышәҭаз азҵаара, убра инацҵаны сазыхынҳәырц шәызҵаара, абри ахатәы бызшәа амчыбжь амҩаԥгара, уи иаанагаӡом, убри амчыбжь азыҳәан ауп ҳара ианҭаҳҵаауа ҳара ҳкультура, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳҭоурых, мап. Аха ашкол ԥсҭазаараҿы иҟоуп убас, абри ашкол аҿы ирҵо амаҭәарқәа зегьы ирымоуп дара, иазаҳкуеит амчыбжьқәа. Иара аҵара шықәса алагамҭазы зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны, еиҳараӡак аԥсуа школқәа ҳазлалаго ахатәы бызшәа амчыбжь алоуп. Нас егьырҭ амаҭәарқәагьы ирымоуп дара рхатәы аамҭа, аматематика иазку амчыбжь анымҩаԥаҳго ауп, аҭоурых амчыбжь анымҩаԥаҳго ауп, убас егьырҭгьы, аха зегь раԥхьаӡа ҳазлалаго аԥсуа школқәа рҿы ахатәы бызшәа амчыбжь алоуп. Аԥсуа бызшәа еснагь аԥсы ҭазароуп, еснагь абжьы гозароуп, уи амчыбжь анымҩаԥаҳго мацара акәымкәа. Егьирахь исышәҭаз азҵаара, иацы Аԥснытәи ашколқәа рҿы имҩаԥысит онлайн диктант ахатәы бызшәа азыҳәаны, ара аӡәгьы мчыла днарымгаӡеит, афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа рыбжьара изҭахыз аҵаҩцәа, ҳара ҳашкол аҿы иаҳгозар 22-ҩык аҵаҩцәа рхы аладырхәит, иҵегьы ирҭахын рхы аладырхәырц, рхы ԥыршәарц, аха иара акласстә уада иахьыҩнатәаз, нас аинтернет ахьнеиуаз уаҳа иауамызт азыҳәаны, иахьатәи ала 22-ҩык ахәыҷқәа рхы аладырхәит. Ҳара хаҭала иаҳҳәозар, ҽнак шабжьаз абри атехника абжьы шго, ахәыҷқәа ишраҳауа, ҳара ҳхаҭа ҩныҵҟала имҩаԥаҳгеит. Иара иҳаҳауаз атехника абжьы иааиуазгьы ибзиан, иаԥхьоз, аҵара аминистр аҟынтәи иаԥхьоз Қәҭелиаԥҳа иҭабуп идуӡӡаны ҳәагь ласҳәарц сҭахуп, ахәыҷқәа шыхәыҷқәаз убри ахшыҩзышьҭра аҭаны афбатәи акласс аҟны итәаз аҵаҩцәа, аиаша азыҳәан, ҳаргьы ҳшәон, избан акәзар, ҵыԥхтәи ашықәс иаҳдыруеит, иахьынӡаҳҭахыз аус рыдулаӡамызт ахәыҷқәа акырынтә акарантин ахь ҳрышьҭхьан азыҳәаны. Аха Анцәа иџьшьаны абри зегьы еилкааны, лара иаԥхьозгьы лыбжьы бзиан ираҳауан, акырынтәгьы аҳәоуқәа дрыԥхьеит, уи акәым, ааҭгыларатә дыргақәагьы знык-ҩынтә иахьахәҭазгьы иралҳәеит, егьи бжьааԥны ҳара аурок анымҩаԥаҳго ус ираҳҳәаӡом ахәыҷқәа, ҳара ҳинтонациала дара еилыркаауазароуп. Уа цәажәарас иаҟара сыздырам аҭаацәа рганахьала, аха ҳара хаҭала иаҳгәаԥхеит. Хаҭала зегьы. Саргьы аҿыцлагалақәа срыдгылаҩуп, ҳәара аҭахума, иахьа уи адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам, аха нас шәара ишәныруазар, ижәбозар, лҵшәа шалҵуа ҳәара аҭахым, уи ибзиоу, ихәарҭоу лагалоуп ҳәа ҳәаратәы иҟоуп, нас. Убри онлайн-диктант азы саҭамыз, аха убри жәакнагьы насыдҵар сҭахым. Абра хықәкыс иамаз убри онлайн-диктант амҩаԥгара. Уи ҳәарада, нас уажәы алҵшәа дуқәагьы аанамырԥшыргьы, аха зегь дыруа ара хықәкыс иамаз ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа дырбара, иара аԥсуа бызшәа аинтернет ҵакыраҟны аҭыԥгьы шамоу, ишааннакыло. Убриоуп абра раԥхьаӡа иргылан ҵакыс иамоу. Избан акәзар, нас, иахьатәи аҿарацәа иаҳа аинтернет ҵакыраҟны иеиԥшым, нас, рҵаратә каналқәа рбоит, убри азыҳәан ҳаргьы абас ицәымшәо иҟаларатәы, ҳәарада, еиԥшым аканалқәа аԥаҳҵахьеит иара интернет аҟны, убри азыҳәан ԥсышәала ицәажәо еиуԥшым, аха уи нас, уи хәыҷык ҳалацәажәап. Аиеи, уи макьана аамҭа ҳамоуп, уи ҳазыхынҳәызар акәхап. Гал араионтәи ауаҩԥсы даҳҭоуп, ашкол адиректор, аҩбатәи абжьаратә школ адиректор. Ишдыру еиԥш, нас, Гал араион абызшәа аганахьала, нас, иқәынхо ауаа рмилаҭ зеиԥшроу ала, иара абызшәа иаҳа ҷыдала иазнеитәызар акәхап, иаҳа иахәҭоу аметодикала иазнеитәзар акәхап, аха иахәҭоу аметодика амоума иахьа Гал араион иқәынхо ахәыҷқәа рбызшәа, аԥсуа бызшәа дырҵара ацхыраара аҭара азыҳәаны, мамзаргьы иҷыдоу аметодика азнагома шәара шәышкол, иахьа аусура шԥамҩаԥысуа Гал араион шәара напхгара зышәҭоу ашкол аҟны? Иҭабуп азҵааразы. Гал араион аҟны аҵара апроцесс мҩаԥысуеит, аԥсуа бызшәа рҵара ҳалацәажәозар, азҵаара ҳалацәажәозар, имҩаԥысуеит егьырҭ ашколқәа рҟны, Аԥсны аҳәынҭқарра ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҟны ирҵо, иаԥҵоу аметодика инақәыршәаны. Гал араион азыҳәан иҷыдоу ҳәа акагьы аԥҵаӡам, Галаа рзыҳәан иалкаан ҳәа иаҟаӡам, иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан Гал шамахамзар акәӡам, иҳамоу ашколқәа зегьы урыс школқәоуп, аԥсуа школ аҟаӡам, мамзар аҽа милаҭк школ аҟаӡам, зегьы урыс школқәоуп аус зуа зегьы. Уа аус зуа арҵаҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаушьҭымҭацәоуп, шамахамзар. Аус зларуагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрраи апедагогика институти аусзуҩцәа еиқәдыршәаз аметодика инақәыршәаноуп аусура шымҩаԥысуа. Саҭамыз, шәажәа саԥылозаргьы, изурыс школи изԥсуа школми? Аԥсуа школқәа абаҳамоу? Гал мацара ада егьи зехьынџьара аԥсуа школқәа ҳамоума? Аԥсуа школқәа шԥаҳамами, иҳамами, егьырҭ. Аԥсуа бызшәа. Ишәҳәарц ишәҭаху, амаҭәарқәа ԥсышәала ихыҟамоума, мамзаргьы рыхьӡ акәу? Аԥсуа школ Аԥсны иҳамаӡам. Уи сара сгәаанагароуп, иақәшаҳаҭымзар, аӡәы дақәшаҳаҭымзаргьы ауеит, аха аԥсуа школ захьӡу амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала иахьырҵоуп. Аиеи, убри, уи азҵаара иахьатәи ҳаицәажәара иарбаны исыман, аха ианцәыржәга нахыс иҳазааҭгылар сҭахуп, амаҭәарқәа ԥсышәала реиҭагара замуа иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, иахьатәи ҳаҵара апроцесс ицо аҿы. Шәаргьы шәҽалашәгалар шәылшоит абри азҵаара, ари акрызҵазкуа зҵаароуп, иара абри азҵаара иаӡбо рацәоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Нас ари азҵаара абас иконкретла инықәсыргыла, нахыс шәгәаанагара шәҳәарц сылшоит. Сара ашкол санҭалаз, 1986 шықәсазы актәи акласс санцаз, актәи акласс ахь санцаз Басҭахәтәи абжьаратә школ аҟны, актәи акласс инаркны аԥшьҩатәи аҟынӡа аԥсшәа ҳҵон, аматематика, аԥсабара ԥсышәала иаҳҵон, еиуеиԥшым егьырҭ амаҭәарқәа зегьы. Нас аҩбатәи акласс аҟны ҳалагон, абуквар ҳәа амаҭәар аҟны иаҳҵон, ахәбатәи акласс аҟны ҳаннеилак аԥсуа бызшәеи алитературеи рыда егьырҭ зегьы аурыс ахь ҳаиасуан. Иахьа уажәраанӡагьы убыс иоуп. Иахьагьы усоуп Аԥсны ишыҟоу, абри аҭагылазаашьа аҟны Гал мамзаргьы, Гагра раион мамзаргьы, иахьакәзаалакгьы уа аԥсуа школқәа ыҟоуп, ана аԥсуа школ зыҟами ҳәа ҳҳәар ауӡом. Абра сывараҟны дгылоуп аколлега, амыц лырҳәарым, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵара аминистр иаҵанакуа ашкол. Уа егьаҟаӡам, уигьы ԥсуа школӡам, аԥсуа школ ҳәа ҳашьҭоуп, аха аҭоурых ԥсышәала иҳамҵозар, агеографиа ԥсышәала иҳамҵозар, аҳәынҭқарра аҭоурых ԥсышәала иҳамҵозар, ари ԥсуа школуп ҳәа ҳазҳәома? Ԥсуа школуп ҳазҳәаӡом. Иаҳҳәап, ус уахәаԥшуазар, ус уахәаԥшуазар, уа аԥсуа бызшәа ирҵо иаҳа, нас, иаҳа иуадаҩуп, иаҳа иҭбаауп, иаҳа инарҵаулан иаҳҵоит. аԥсуа бызшәа инарҵауланы иахьырҵо ашколқәа ҳамоуп, аха аԥсуа школқәа Аԥсны иҳамаӡам. Уи рыцҳара дууп ҳара ҳзыҳәан. Абри ауп сара изқәыскуа, ихахьуан, рнацәақәа ркт рымҳәои, сара сыспециалистым уи аганахьала, сара сылаԥш ҳәаа ахьынӡаҟоу убас исыԥхьаӡоит. Аԥсны аҵарадырреи иара абри абызшәатә политика рминистрра Уи аганахьала иҟанаҵарц аиашазы абри иҭахуп. Аҽкчымазарагьы ҳԥырхагахеит, аха зегь дара роуп, уажәы ҳҽааизганы егьина аусуратә гәыԥ мҩаԥаҳҵоит, аконцепциа абызшәа аҿиаразы аиқәыршәара, аиҿкаара. Убри избан акәзар, ас иналкаа-аалкааны иҟаҳҵо, егьи аус бзиазаргьы зегь дара роуп, абри алҵшәа бзиақәа имаҷӡоуп иаҳнаҭо алҵшәақәа. Убри азыҳәан ари системала ҳазнеироуп, комплексно ҳазнеироуп. Абри аҳәынҭқарратә бызшәа анаҳҳәа, астатус аҳәынҭқарратә иахьатәи аԥсуа бызшәа иахьа иамоуп астатус аҳәынҭқарратә бызшәа. Аха уи аҳәынҭқарратә бызшәа аҩаӡара аҟынӡа имнеиӡеит. Уи анаҳҳәа аҳәынҭқарратә бызшәа, уи иаанаго иааҳакәыршаны иҟазароуп. Иахьабалак ахәыҷбаҳчаҿоума, аҭаацәараҿоума, адәқьанаҿ ҳахьнеиуоума, зехьынџьара, аха иахьа уи аус ауӡом, убригьы рыцҳарас иҳамоуп. Абри азҵаара зызбаша аӷьыра ахьыҟоу уи абри аҵаратә системоуп. Раԥхьаӡа иргыланы ашколқәа қәранӡатәи ахәыҷқәа рҟны, нас наҟ-наҟ инацҵо иара ауниверситет аҟынӡа. Амаҭәарқәа зегьы аԥсышәала рыҟаҵара. Ҳәарада, уахь ҳазнеироуп, уахь ҳазнеироуп. Иахьа абри ԥхьагылара змоу, убригьы хәыҷык салацәажәаргьы сҭахын, аԥхьагылара змоу абри абызшәа рацәала аҵара амодель ҳәа, урысшәала уҳәозар, модель многоязычного обучения ҳәа. Ҳара иара абри аԥсуа бызшәеи ашколқәа рҟны абри шықәсы рацәала аԥышәа ҳнарбеит, аԥсуа школқәа рҟны имаҷӡам иазыԥҵәоу асааҭқәа, аха зегь дара роуп абызшәа хьысҳаит. Уи иаанаго иара аԥсуа бызшәеи алитературеи амаҭәар ҳасаблакәымкәаны, иара абызшәала егьырҭ амаҭәарқәа ҳҵароуп. Уи аҟны ҳазнеироуп, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Убрахь ҳанаскылслакгьы, убысҟаноуп абызшәагьы анҿио, убысҟангьы ахархәара зехьынџьара иахьеиуоугьы. Ҭабуп. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳара ҳусура иацҳҵоит, ҳаҟоуп ишиашоу ицо аефир аҟны, Аԥсуа телехәаԥшра астудиа аҟны. Уахатәи ҳаицәажәара далахәуп асоцлингвистика ҭызҵаауа, аспирантура иалгахьоу, шьҭа ахьчара иазыхиоу, дара лхырхарҭа хаҭала изыдҳәалоу ақыҭақәа рҟны аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара, абызшәеи ауаҩи реизыҟазаашьа аҭҵаара, анализ аҟаҵара Асҭанда Аҳәԥҳа. Убри инаҷыданы шәара шәышҟа исымоуп азҵаара, шәара 2014 шықәса азыҳәан шәара шәусумҭа, инажәыгӡоз аусумҭа ҳәаақәа ирҭагӡаны иҭышәҵааит Очамчыра араиони Гәдоуҭа араиони ақыҭа школқәа рбызшәатә ҭагылазаашьа, насгьы иара Аҟәа ақалақьтә школқәа рбызшәатә ҭагылазаашьа аиҵбыратә классқәа рыбжьара. Иҳарҳәои арыцхәқәа? Иҭабуп азҵаара азыҳәаны. Абарҭ иҳауз, нас, ҳаҭҵаара иҳанаҭаз алҵшәақәа рахь сиасаанӡа исҳәар сҭахуп иара аус шхацҳаркыз. Ари, нас, абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара еснагь ҳажәлар ргәы иҵхоз, ҳҵарауаа ргәы иҵхо зҵаароуп. Убри аҟынтә абарҭ адиссертациақәа, нас, атема анҳадыргалоз, нас, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи иҳадырҵеит абарҭ рҩызцәа атемақәа: Аԥсны ақыҭақәеи ақалақьқәеи рҿы абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара. Уи ҳаналагоз, нас, раԥхьа ус иаразнак ҳазнеин акәымкәа, иҭаҳҵааит теориала, нас, ишьақәырӷәӷәаны егьырҭ адунеи аҿы иҟоу атәылақәа рҿы ари аҩыза абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара еснагь иазхьаԥшуеит. Убырҭ рхы иадырхәоз азеиԥш методқәа ҳрыхәаԥшын, нас, убри ала ихацҳаркит ҳус, ҳрызхьаԥшит, нас, иҟаз, ишымҩаԥыргоз, еиқәҳаршәеит еиуеиԥшым азҵаабӷьыцқәа, нас, ари аиҳабацәа ишьақәдырӷәӷәеит, иахәаԥшны убыс ҳалагеит. Раԥхьаӡа имҩаԥаҳгеит уи иара 2017 шықәсанӡа 2011 шықәсазы, 11-12 шықәсқәа рзыҳәаны атәыла ауааԥсыра алархәны. Усҟан иаҳгеит, нас, ақалақьқәа Аҟәа, Гәдоуҭа, Очамчыра, иара убас раион цыԥхьаӡа ақыҭақәа, Дәрыԥшь, Ешыра, нас Ҷлоу. Нас усҟан иаҳбаз иҳауз алҵшәақәа рыла, хымԥада, нас, аиҳабыратәи абиԥараҿы абызшәа ибзианы, ԥсышәала, нас, ихәыцуеит, ицәажәоит, иаҳҳәар ҳалшон, 80%. Иаҳԥылон, нас, аҿар рҿы збызшәа хьысҳау, иԥсыҽхахьоу. Аха уи нахыс, нас, ишдыру еиԥш, абызшәа аԥеиԥш знапы иану аԥхьаҟа иеиҵагылоу абиԥараҿы роуп. Убри аҟнытә ҳҽазаҳкит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы абызшәа аҭагылазаашьа аҭҵаара. Ҳара иҭаҳҵааит Аԥсны ақалақьқәа рҿы аԥсуа школқәа зегьы алагарҭатә классқәа, нас аурыс школқәа рҿы аԥсуа секторқәа ахьыҟаз. Иара убас ахәыҷбаҳчақәа зегьы, Аԥсны ахи аҵыхәеи ахәыҷбаҳчақәа зегьы. Нас ҳалҵшәақәа ишаҳдырбо ала, иаҳҳәар ҳалшоит, нас угәы шьҭызхуа, нас ҳԥымлаӡеит ара, ирацәоуп угәы казыжьша абызшәа адырра аҩаӡара аганахьала. Дара ҳрыҿцәажәеит, ҳара хаҭа-хаҭала ҳрызнеины ахәыҷқәа, Излеилышәкааи, азҵаара рышәҭозма? Иҳаман еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла ишьақәгылаз азҵаа бӷьыцқәа, нас ҳара ҳрыҿцәажәеит арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи. Хьыӡҳәала дасу ахәыҷы изнеины, нас идырра, ибызшәадырра аҩаӡара аилкааразы уа еиуеиԥшым азҵаарақәа аҵанакуеит, нас рықәратә ҷыдара инаркны рбызшәа ахьынӡардыруа, иԥсыҽны идыруа, ԥсышәала ихәыцуа, ицәажәо, иҟоуп, нас, еилызкаауа, ахала ацәажәара зцәыуадаҩу, насгьы дара-дара еицәажәага хадас ирымоу абызшәа, убырҭқәа реиԥш иҟаз азҵаарақәа еиднакылон. Нас, ишаҳбо ала, иааидкылан иаҳҳәозар, абарҭ, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа зегьы рҿы 2800-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа алахәын. Убарҭ рҟынтәи, нас, 40% иаҳҳәар ҳалшоит, нас, аԥсшәа рдыруеит, ԥсышәала ихәыцуеит, ицәажәоит ҳәа. Егьи 60% иаанхаз уи уажәшьҭа абызшәа ззымдыруа роуп. Урҭ рахьынтә иҟоуп, хымԥада, изаҳауа, аԥсшәа еилызкаауа, аха зегь акоуп, ахархәара рцәыуадаҩуп, нас изалацәажәаӡом. Иара убас ашколқәагьы, ашколқәа 3867-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа алахәын. Уа, нас, даараӡа ирацәоуп угәы казыжьуа, ҳахьнеиуаз иҟоуп класск аҿы 40-ҩык ахәыҷқәа ахьтәоу, убри акласс аҿы аӡәы заҵәык ида аԥсшәа ззымдыруа, иаҳҳәап, исҳәап, нас иаҳҳәап, 10-тәи ашкол. Аҟәатәи 10-тәи ашкол, Аҟәатәи 10-тәи ашкол, 2017 шықәса азынааи. Уа 30% роуп аԥсшәа здыруаз, иҭаҳҵаауаз рҟынтәи зынӡа 30%, егьырҭ бызшәа ззымдыруа роуп. Иара убас иаҳҳәап, аԥшьбатәи ашкол, 42% аԥсшәа здыруа ҳәа иԥхьаӡаз, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ, уа 46% аԥсшәа здыруа, егьырҭгьы иԥсыҽу ҳәа иԥхьаӡо роуп. Ахәбатәи абжьаратә школ Аҟәатәи 50%, уа еиӷьын, нас, иаҳа рҭагылазаашьа егьырҭ ашколқәа рҿы аасҭа. Иара убас ахәыҷбаҳчақәагьы убыс. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы иҟоуп, нас, ақыҭақәа рҟынтәи иаауа ахәыҷқәагьы. Иаҳҳәап, уажә Гәдоуҭа араион ахәыҷбаҳчақәа ахьҭаҳҵаауаз уа 55% урҭ ақалақь хәыҷқәа роуп, 45% ақыҭаҟынтә иаауа ахәыҷқәа роуп иҭоу. Урҭ зегьы, нас, уи нахысгьы ақалақь школқәа рахь ицоит. Дара аӡаҩцәа, нас, ргәы иаланы ирҳәон, ахәыҷбаҳчаҿы ианаурышьҭлак нахысгьы аурыс школ ахь зхы зырхо шмаҷҩым. Иара ақыҭақәа рҿынгьы, нас, хымԥада, абызшәа аҩаӡара уажә ақыҭаҿы аԥсшәа ыҟаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, иахәҭоу аҩаӡара аман иахьыҟоу ақыҭақәа рҿоуп, аха зегь акоуп, иаҳԥылеит абызшәа ари апроблема ахьаҳԥылақәаз ыҟоуп. Иарбан қыҭақәоу? Иаҳҳәап, ақыҭақәа, Гагра араион, Бзыԥҭа ақыҭа, 44% ракәын иҭаҳҵааз рахьынтәи аԥсшәа здыруа ҳәа иԥхьаӡо, егьи иаанхаз иззымдыруа роуп. Иаҳҳәап, Хыԥсҭа, 30, 36% иззымдыруа ҳәа иԥхьаӡоуп. Иаҳԥылеит, иаҳҳәап, Тамшь, иаҳԥылеит аԥсшәа ззымдыруаз, 70% ирдыруазар, 30% ирыздырӡом. Нас ари ақыҭа азыҳәан даараӡа уеиҵазырхо акы акәны иҟоуп. Насгьы иҭазҵааран иқәгылоу иара уажәы қыҭала, нас ақыҭаҿы аԥсшәа еиқәырханы иҟоуп ҳҳәоит, аха иалацәажәо ауаа рхыԥхьаӡара. Уажәы қыҭа школк аҿы 40-ҩык иаазакны 40-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп. Ақалақь школ аҿы класск аҿы итәоуп 40-ҩык. Ушьҭа еиҿҳарԥшыр, ари қалақьк аҿы класск аҿы 40-ҩык ыҟазар, ана школк аҿы 40-ҩык аԥсшәа рҳәаргьы, ара ишԥаҟало абызшәа адырра аҩаӡара, аԥыжәара зго иарбан бызшәоу, аурысшәа акәу, мамзаргьы аԥсшәа акәу. Ари хымԥада ақыҭа мацара акәымкәа, қалақь бызшәаны, ақалақь аҿы рхы иадырхәо бызшәаны иҟазароуп. Ари иҟашәҵаз анҵамҭақәа ишәкьыԥхьхьеит, иҭшәыжьхьеит, аҵарауаагьы еиуеиԥшым агәаанагарақәа рыцәырнагеит, рыбжьы ақәдыргахьеит, аха иҟоу иаартны иаҳҳәар иаҳа еиӷьзар ҟалап, иаҳа ҳапроблема аӡбара ацхыраара анаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри наҷыданы сисыр сҭахуп, ухатәи ҳаефир далахәуп Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы. Зыӡбахә ҳҳәаз ақыҭа, егьырҭ ақыҭақәагьы рҿы ирыдыжәбалома, нас, шәара аҵара асистемаҿы, нас, напхгара, ҳҳәап, араион аҿы шәааижьҭеи рацәакгьы ҵӡом, иара ус, егьа ус иҟазаргьы, ари аус шәамыцклаԥшкәа иҟаларым, убри аҟынтәи ирыдыжәбалома абас еиԥш абызшәа ахьысҳара Гәдоуҭа араион ақыҭақәа? Иҭабуп азҵаара азыҳәан. Ара нас шәызлацәажәоз азҵаарақәа зегьы даара кразҵазкуа азҵаарақәа роуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан, иара ҳаԥсадгьыл азыҳәан актуалтә ҵакы змоу. Аха акзаҵәык иацсҵар исҭаху, иагьа ҳәынҭқарратә программа ҟаҳҵаргьы, иагьа шәҟәы ҭҳажьыргьы, аметодика аҿыцқәа аԥаҳҵаргьы, ҳарҭ аԥсуа жәлар ҳахдырра абри абызшәа аиаӡӡара амҩа ҳзану анеилаҳамкаа, убри аус ҭакԥхықәрала ҳаззегь ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳнапы еибыҭаны, аҵара аҟәша знапы алаку рыдагьы, иара аҩны андуцәа роума, абдуцәа роума, абацәа, анацәа, ахәыҷқәа абри абызшәа арҵара ианаламга, даара ҳарҭ ҳусқәа цәгьоуп. Избан акәзар, егьа шәҟәы ҭыҵыргьы, ауаҩԥсы аҩны иаԥхьо даныҟамла уи ашәҟәы, ашәҟәы џьара иқәуп ҳәа, уи абызшәа апроблема азыӡбаӡом. Иашоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас, Гәдоуҭа араион аҟны иҟоуп уи апроблема, имаҷӡам иара уи апроблемагьы, ақыҭақәа рганахьала иаҳҳәозар, уа ҳҭагылазаашьа еиҳа ибзиоуп. Избан акәзар, нас ҳарҭгьы иҭаҳҵаауеит, иара ҳара ҳҵара аҟәша иадҳәалоуп иара аԥсуа абызшәа аметодикатә кабинет, Анқәаб Ахра Владимир-иԥа нас дахагылоуп убри акабинет, убригьы инапы алакуп иара ақыҭа инамаркны ақалақьқәа рҟныгьы иҟоу астатистика аԥсуа бызшәа аганахьала. Аха рыцҳарас иҟалаз, ара нас ибзианы иазгәашәҭеит, ақыҭақәа ирылган ақалақь школқәа рҟны иҭарҵо ахәыҷқәа даара ирацәаҩуп. Уа ианнеилак, ари аҩ-секторк ахьыҟоу, аурыс сектор ахьыҟоу, аԥсуа сектор ахьыҟоу, еиҳараӡак ахәыҷқәа абызшәа ишьҭырхуа аурыс бызшәоуп. Убри аамышьҭахь ихынҳәуа даара рхыԥхьаӡара маҷуп, иара ахәыҷбаҳчақәа рҟныгьы акәзаргьы, ахәыҷбаҳчақәа иҟоуп, ԥсышәала аҷҷаҳәа ицәажәо ахәыҷқәа аноуражьу, аха ашкол аҿы ианнеилак, иара абри абызшәа аурыс бызшәа ашҟа ианису. Уи амзызқәа изыхҟьаз иара ашкол аҩныҵҟа изыхәҭоу ахылаԥшра аиуӡом абызшәа ҳәа акәӡам. Уи изыхҟьо аус рыдулара, ашкол аамышьҭахьгьы аҩны ахәыҷы даннеилак, иҵара ииҵаз, иара иҩныҟатәи адҵақәа ирҭаз, абри ахылаԥшра даара иӷәӷәаны аҭаҳцәа ианарымҭа, арҵаҩы, мамзаргьы иара аҵара аминистрра, аҳәынҭқарраҿы иара абызшәатә политика знапы алоу зегьы рус аицҵаны иаҳҳәозаргьы, ари азҵаара дара рымацара изыӡбаӡом. Ара азҵаараҿы аҭаҳцәа ахдырра аҭаны абри азҵаараҿы иҳацхрароуп, иҳавагылоуп. Хаҭала ажәалагала сақәшаҳаҭуп, ҳәара аҭахума, аҭаацәа ҳҟынтәи иаауазароуп ари аус, аԥсуа бызшәа убраҟа ашьаҭа ӷәӷәазароуп. Нас иара аҵаратә процесс апрограмма иаман ицоит, аха уи ашьҭахьгьы аҩныҟа ингьежьуагьы, уаҟагьы исыздыруам сара иҟало, иахьа иҳамдыруеи, ҳашколқәа рҿы аҭагылазаашьа уажәы. Иаҳҳәап, аурок аҿы аԥсшәа урок мҩаԥыргоит, реихьӡарақәа бзианы иҟазар ҟалоит, аха ашҭаҿы ҳамнеиуеи ҳмааиуеи аԥсышәала ицәажәаӡом ахәыҷқәа. Иацысҵоит убри азыҳәан, мызҩак сҳәар сҭахуп. Ара, нас, аҩыза аколлегагьы илҳәеит, нас аҭагылазаашьа иҳамоу наукала иҭҵааны иҳалҳәеит, изыхҟьои абри? Иаҳҳәап, нас, ара дасу, ара шамахамзар, хаҭала иалкааны исыздырам шәҭаацәа аҭагылазаашьа зырԥшуа, аха шамахамзар сгәы иахьынӡаанагало, дасу, нас, аҭаацәа ҳауп, нас, аӡәык-ҩыџьак зааӡахьақәогьы ыҟоуп, егьыҟоуп нас аҩнаҭаҟны. Иаҳҳәап, ахәыҷы ашьыжь асааҭ 8 рзы дгылан иҿы напы иӡәӡәан, ашкол ахь дцеит. Ус ами? 12 маҭәар, 14 маҭәар ахьимоу аҟынтәи, 12 маҭәар урысшәала иҵоуп. Ус ами? Дааит ахәыҷы аҩны асааҭ 3 рзы, урокқәа нҵәоит 3, 4 рыбжа, 3, 4 рыбжазы. Афбатәи, абыжьбатәи урок, нас, ишымҩаԥысуа ала. Даналага аҩныҟатәи адҵа ҟаиҵарами? Ахәыҷы 3 асааҭ дадхалоит аҩныҟатәи адҵа аҟаҵара, ус ами? Иарбан бызшәала иҟаиҵар акәу аҩныҟатәи адҵа? Ҳәарада. Ани аҭаацәа ахылаԥшра арҭароуп ҳамҳәо, иашоуп, аҭаацәа ахылаԥшра арҭароуп, аха убри аҭаацәагьы ихәыҷы убри иҵарц азыҳәан иахьа ихылаԥшуа аурыс бызшәа рхы иадырхәароуп. Ахәыҷы суткак, уахыки-ҽныки рыҩныҵҟала, абри 12 сааҭ аурысшәа ауп ихы иаирхәо. Ақыҭа ашкол аҟныгьы. Аԥсуа бызшәа, алитература иаламҵаӡакәа. Аԥсны сҳәеит. Аҭоурых аан абри адунеи аҟны иҟалаз ихадоу ахҭысқәа урысшәала иҵазар, адгьыл шышьақәгылоу урысшәала иҵазар, ауаҩы ицәеижь ицәахәҭақәа шыҟоу урысшәала иҵазар, аԥсҭазаара аҟны ииҭаху, аԥсҭазаара аҟны ихы иаирхәо зегь урысшәала иҵазар, нас ԥсышәала уцәажә ҳәа шԥаиаҳҳәари? Иара анҭ еизҳаз ахәыҷқәагьы иахьа шәхәыҷқәа шәырхылаԥш ҳәа заҳҳәогьы урысшәала убыс убарҭ убри аметодикала иаҳмааӡаӡеи? Аамҭа ҳашьҭит, кыраамҭа ҳацәцеит. Уи ҳара ҳрыцҳароуп, еиуеиԥшым апроблемақәа аҟан. Зны абызшәа ҳҵар, ҳбызшәа ҳҵар рымуит. Нас иара аметодика ҳзеиҿымкааит. Аамҭа цоит, аха уашьҭа убраҟынӡа ҳнеит, абри аанкыланы наҟ ҳаламгар. Иаҳҳәап, Валера Левард-иԥа Бигәаа, сара ашкол санҭаз аахыс иоуп ашәҟәы абас брошиура ҳасабла иҭыжьны Аԥсны аҭоурых ҳәа. Ԥсышәала иҭыжьхьеит. Иауеи аԥсуа школ аҟны убри ашәҟәы, абри аброшиурала ҳгалар иҟалоз, нас аамҭак аамҭала хәыҷы-хәыҷла иара апрактика иаҳнарбаз ала алагалақәа аналагаланы ирҵага шәҟәны иҟаҳҵар иаҳԥырхагадаз? Ӡәыр даҳԥырхагоума? Адәныҟатәи афакторқәа ҳԥырхагоума? Иаҳԥырхагаӡам, мап. Уанӡа ҳнапы зымнеит. Еиуеиԥшым, обиективтә ҟазшьақәоуп, субиективтә проблемақәоуп изыхҟьаз, аха анс-аума, арс-аума ҳнапы мнеит уанӡа. Ауаҩы аҭаацәа абызшәа ахәыҷы, аҭаацәа дарбанызаалак проблема хаданы иаԥхьа иқәиргыло ихәыҷы аҵарадырра иҭароуп, ус ами? Ахәыҷы иҵарадырра иҭара аҟны урысшәала димыцхраарда ԥсыхәа ыҟаӡам. Избанзар, аҭагылазаашьа убыс иоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан, иааиҵоу амаҭәарқәа зегь урысшәала иҵароуп. Аԥсны аҭоурыхгьы урысшәала иҵароуп ахәыҷы. Иаҟалҵои аҭаацәа? Сара иаҳҳәап, ҩыџьа ахәыҷқәа, састәқәа саҭамыз ара ателехәаԥшра аиҳабацәоуп иахьысҳәоз, ҩыџьа ашкол иалгахьеит, аӡәы сынтәа ашкол далгоит. Иаҳҳәап, слыцхраароуп. Сышԥалыцхраар акәу? Аԥсны аҭоурых ԥсышәала лзеиҭасҳәап, бзиоуп, илзеиҭазгап, ларгьы илдыруа ҟалашт, илзымдыруа ҟалашт. Даннеилакгьы ари ԥсышәала илсырҵаз абалыхәо, аурок урысшәала еиҭалҳәалоуп. Еиҭалҳәалоуп. Ауниверситет аҿы ԥсышәала иҟоуп алекциақәа. Уи университет хазуп. Аиеи, сара ус исоуан. Исҳәар сҭахуп, уи иашоуп иара, нас, аха уи аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа роуп. Аха иахьа убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп ҳара, абри ҳашкол аҿы ҳмаҭәарқәа зегьы аԥсышәала ианиаҳга, иҳамоума изҳарҵо ԥсышәала еилызкаауа ахәыҷқәа? Иахьа ашкол ахь иара апрограмма, нас, иззымдыруа дырҵара азыҳәан аԥсуа школқәа рҿы иазыԥҵәаны иҳамоума апрограмма? Иашоуп, ԥсышәала сақәшаҳаҭуп, саргьы садгылоит уи, аха раԥхьаӡа акәын, нас, ахәыҷқәа ауадаҩра иҭанаргылоит ашколтә программа, нас, абызшәа арҵага шәҟәқәа ирзышьҭкааӡом. Уи ҳара абри ҳзыҿцәажәоз арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа зегьы гәалас-гәыҵхас ирыман ирҳәон, дара программак рзаԥҵоуп, рпрограмма нарыгӡароуп. Арахь ахәыҷы 40-ҩык ахьтәоу хәҩык аԥсшәа рдыруазар, егьырҭ ирыздырӡом, ишԥарызнарго? Адҵа ирырҭо рзеилкааӡом ахәыҷқәа. Нас, ус зегь ԥсышәала мацара иашоуп аиагара, аха иабанӡахәо, иабанӡацхраауеи, изҵома, инарҵома убри ахәыҷы? Мамзаргьы даҽа программак, даҽа методикак иазхьаԥшны, иахьа абри адунеитә, нас уи иҟоуп адунеитә ԥышәақәа, збызшәа ыиаӡаауаз ауаа ишьҭызххьоу, нас шәара ижәдыруеит, Ада Алексеи-иԥҳа, зегьы ижәдыруа усуп. Нона Борис-иԥҳа, хҳәаа ҟашәҵара шәылшоит, нас, Нас ишышьҭырхыз, ааи. Ҳҩыза ҳколлега абызшәа ҭызҵаауаз ахәыҷқәа иахьынӡардыруа рхатәы бызшәа аҩаӡара, абри игәарҭоз, абар, шьҭа хышықәсоуп ҳаргьы ҳашкол аҿы убыс имҩаԥаҳгоит аҭҵаара. Избан акәзар, ҳара иаҳбоит есышықәса актәи акласс ахь иааиуа аҵаҩцәа рбызшәа даараӡа ихьысҳаны ишырдыруа. Избан акәзар, дара рҭаацәа ирыздырӡом рбызшәа, рхатәы бызшәа, ахәыҷқәа урысшәала ирацәажәоит, аҩыза Ахрақәа Кәасқьыр, сахьшәықәшаҳаҭу ыҟоуп, аха сахьшәықәшаҳаҭымгьы ыҟоуп. Избан акәзар, ахәыҷы ашкол ахь иааиуа, аԥсуа школ ахь дааиуазар, абызшәа даԥсыуазар, даԥсыуоуп ҳәа ихы иԥхьаӡозар, аԥсшәа идыруазароуп, аԥсшәа ддырҵароуп. Избан акәзар, аԥсшәа ахьыҩуа аҩнаҭаҿоуп. Ашкол аҿы абызшәа ҿиоит, абызшәа, ибызшәала аҵара иҵоит ахәыҷы. Ҳара иаҳԥырхагамхаӡеитеи ҳара ҳаамҭа азыҳәаны, ҳара ҳаамҭа азыҳәаны, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ҳаргьы убас акәын, аиҵбыратәи аклассқәа рҟынӡа ҳахьынӡаҭаз иаҳҵон ҳхатәы бызшәала, анаҩс ахәбатәи акласс аҟны ҳаннеилак иаҳҵон ҳхатәы бызшәа, алитературеи ԥсышәала, егьырҭ зегьы иаҳҵон урысшәала, аха ҳара иаҳԥырхагамхаӡеитеи? Изаҳԥырхагамхаз, ааи, аамҭа ҽакуп, аха убригьы зегьы аамҭагьы ахара ҳамҵап. Избан акәзар, убригьы ҳҳәап, иахьатәи аамҭазы ҳара ҳҭаацәа иааиуа, ҳара иҳамбо ахәыҷқәа ишрацәажәо, ҳара ԥсышәала, ииашоуп шәара ишәҳәаз, иахьа иҳамаӡам иаԥсыуа школҵәҟьоу. Избан акәзар, аԥсуа школҵәҟьа анахьӡха, амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала имҩаԥысуазароуп. Аха ҳара ҳаиԥшуп ҳәа ахьышәҳәо сақәшаҳаҭӡам. Избан? Избан акәзар, ҳара амаҭәарқәа иаҳҵо адагьы, ҳакласстә сааҭқәа ԥсышәала имҩаԥаҳгозар, аусмҩаԥгатәқәа ашкол аҩныҵҟа аԥсуа школ аҟны ԥсышәала имҩаԥысуазар, убригь дамааӡо ахәыҷы, убригь инамырҵо акы, иашами? Аха аԥсуа бызшәа ишахәҭоу ахы иақәиҭны ахы иаирхәаратәы иазхома абри ишәҳәо ахырхарҭақәа? Иахьатәи аамҭазыҳәан иазхаӡом. Убриоуп иҳахьыз. Иахьатәи аамҭазы иазхаӡом, аха ҳара иаҳауроуп ацхыраара зегь раԥхьаӡа иргыланы, иагьа программа ҟаҳҵаргьы, аҩнаҭаҟынтәи имааир, ахәыҷы збызшәа бзиаӡаны издыруа дмааир, ибызшәа зегь дароуп ихьысҳахо. Иҵегь иацысҵоит минуҭзар. Иааиуеит актәи акласс аҿы абызшәа ззымдырӡакәа иааиуа ахәыҷқәа, аха аԥсуа школ зегь дароуп, ԥсыуаҵас дааӡоит ахәыҷы. 10-тәи, 11-тәи акласс аҟны днеиаанӡа дцәажәоит, ҟалоит, иҟалап алитературатә бызшәа ихы изамырхәар, изеиҭамҳәар, аха ԥсыуа бызшәала дцәажәар ҟалоит. Абас маҷ-саҷк иҳәартә ҟалоит ахәыҷы. Зынӡа абри аурыс школқәа рахь аԥсшәа издырӡом ахәыҷы ҳәа, аурыс школқәа рахь аԥсуа данырго, убри сара сақәшаҳаҭӡам. Са садгылаӡам. Ада Алықьс-иԥҳа, ибжьажәлар шәылшоит иааркьаҿны, нас даҽа зҵаарак сымоуп шәара шәахь. Ну, абри, нас, са уажәы Нона Борисовна сахьлықәшаҳаҭым абри акоуп аҭаацәара аҟны, аха иахьатәи аамҭа аҭагылазаашьа убас иҟоуп, иара шьҭа аҭаацәара аҟны ирҳәаӡом. Убарҭ ирзаауеит, да. О, да. Уи амазар, насгьы иахьатәи иаҳҳәап, сара аҵара анысҵоз, ари Аҟәатәи 10-тәи школ салгеит. Нас, усҟантәи асовет тәыла аамҭазы 30-ҩык ҳахьеилатәаз, зегьы аԥсшәа ҳдыруан. Уигьы зыхҟьоз убри акәын, нас, ақыҭа ҳадҳәалон, зегь дара роуп, ԥсышәала ицәажәоз рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәан. Иахьатәи аамҭа зынӡаск ҭагылазаашьа рацәахеит, рыԥсҭазаара аҭыԥс иааннакыло аинтернет ауп, аинтернет, иашоуп, ираҳауа зегьы ма аурыс бызшәоуп, ма англыз бызшәоуп. Насгьы ааи, зегьы убри игәаҭаны. Аиашазы абри абызшәа азҵаара анышьҭырхуа, абри профессионалтә знеиӡам, знеишьаӡам, абри ахдырра, ахдырра ҳанырҳәа. Ахдырра 10-тәи ҭыԥ аҿы игылоуп. Иахьа аԥсуа школқәа рҟны абарҭ ақалақьтәи ашколқәа, 10-тәи аагозар, аԥшьбатәи аагозар, егьырҭ ашколқәа рхыԥхьаӡара ахәыҷқәа иҭоу рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Уи ала уи ҳнарбоит, аҭаацәа агәаҳәара рымоуп. Абри ахәыҷқәа аԥсышәа, абри аԥсуа цәа зхоу ашкол ахь инагара, аԥсшәа рзымҵаргьы, абри ԥсышәала иааӡап ҳәа, нас агәыӷра рымоуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, убри ахдырра, ахдырра ҳаныҳәа, ахдырра акәӡам. Ари насгьы ара аҩбатәи мзызгьы иамоуп, хәыҷык аамҭагьы згоит, аха ари ҳара ҳбызшәа ажәлар рмаҷқәа рбызшәоуп. Ари убри азы абызшәа дуқәа ианрывагылалакгьы, абарҭ абызшәа дуқәа ирныруеит. Ҳәарада, убригьы иаразнак ианыԥшуеит. Уи Уи аурыс бызшәа мацара акәӡам ара азҵаарагьы, ара англыз бызшәагьы цәырҵуеит азҵаара. Абри иаҳҳәап, Галтәи араионгьы аурыс бызшәахь изиаагозеи? Арҵагатә методикатә цхыраагӡатәқәа ҳамазҭгьы, аԥсуа бызшәахьгьы иаагон. Уажәы иара аурыс бызшәахь ҳалаҳгалаз, даараӡа имаҷуп, даараӡа имаҷуп, иҳацәмаҷуп, избан акәзар, уи изҳамами, Ада Алықьс-иԥа? Раԥхьаӡа иргыланы, ҳәарада, иара абри апрограмма рацәа ҳамазароуп. Еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә бызшәа зегьы ирықәҳаршәуп ҳара хықәкыс иқәҳаргылазар, убри, ҳәарада, ахәыҷқәа класск аҟны мацара еиԥшӡам азара зҵо. Убарҭ зегьы ирықәшәо апрограммақәа, арҵага шәҟәқәа, ацхыраагӡатәқәа убарҭ еиқәҳаршәароуп. Аха ҳара 30 шықәсан инҭакәкәа ицеит, аха уи абри азҵаара даараӡа ихьыцҳауп, иаҳзымӡбаӡеит. Уажәы агәыӷра ҳамоуп, даараӡа агәыӷра ҳамоуп, еиуеиԥшым арҵага цәаҳәақәа ҳашьҭоуп ҳәа, аԥсшәа ззымдыруа рзыҳәан, аԥсшәа рзымдыруа, шәа шәазхәыц, Аԥсны 155 школ ахьыҟоу, аԥсуа школқәа 55 роуп иҟоу, егьирахь аурыс школқәа роуп, уигьы 55 школ ҳәа иҟоугьы аԥсуа школқәа уажәы ишиҳәаз, Ахра, урҭгьы наӡаӡам, урысшәалоуп ишыҟоу. Аиашазы, убри даараӡа ҳазхәыцроуп. Насгьы аус еицура изԥхықәда аԥсуа маҭәарқәа ԥсышәала реиҭагара, аԥсышәала ахәыҷқәа рызнагара? Знапы ианыда? Уа, ара, нас, аҵара министррагьы раԥхьаӡа абызшәатә политика, аҵара абызшәатә политика. Ара идтәалан, уаҳа ӡбашьа имоуӡеи абри азҵаара? Уи абызшәатә политика, уи шаҟа центр аашәырту аҟара, шаҟа убрысҟак ҳара ҳзы еиҳагьы еиӷьуп. Ари афонд мацара, мамзар аилак мацара, аҵара министр мацара, ари ҳәынҭқарратә программазароуп. Ари, да, амчқәа зегьы быҭарзоуп, зегьы еилыркаароуп, ара аус еицура шаҭаху. Насгьы ари даараӡа харџь ду азыԥҵәазароуп. Уажәы жәларбжьаратәи аԥышәа ҳанысҳәа, ҳара ҳаҭагылазаашьа уамакгьы, нас уи иашоуп, даараӡа иуадаҩуп, аха ҳа ҳаҵкьыс еицәангьы иҟаз, иҳәҳәап, абарҭ абаскцәа, Уельс, сара, ҳара ҳхаҭала абри 19-тәи ашықәсазы конференциахь, ара командировка ҳасабла ҳрышьҭит. Абри дара Уельсаа рбызшәа шеиқәдырхаз агьиз абри аҭоурых рҳәон. Ҳәара аҭахума, ари программа дуӡӡак аҳәынҭқарра адгыланы, егьины, иара аҳәынҭқарроума, дара Евросоиуз зегьы адгыланы, абри ахарџь зегьы убрахь иақәдырӡон, абри абызшәа шьҭырхырц азыҳәан. Ҳәарада, убри абас комплексла ҳазымнеир, аҳәынҭқарра ҳадымгылар, ас иналкаа-аалкааны уагьы ҳзыҟаҵаӡом. Арҵага цәаҳәак мацаракгьы, фондума, аилакоума, ара ҳара ҳамацарагьы ҳзыӡбаӡом. Убри Саҭамыз, ара уажәы ацәажәара зҭаху рацәаҩны иҟоуп, аха сара абра зҵаарак сҭир сҭахуп. Шәара бызшәатә политика амҩа иқәызҵо, изырҿио, аус адызуло ачынуаҩны шәыҟоуп иахьатәи аамҭа азыҳәан. Шәалацәажәоит абас аҳәынҭқарратә программа ҳәа. Шәара шәусбарҭаҿы иҟоума апрограмма аԥсуа бызшәа ҳәаақәа зҵо абызшәатә политика? Ҳәарада, ҳәарада. Қьаадлоума, егьысума, қьаадла уажәы, аҳәынҭқарра хыхь ишысҳәаз еиԥш, аиашоуп, аконцепциа ҳасабла уажәы аиқәыршәара ҳалагоит, аусуратә гәыԥ азԥаҳҵоит, убра нас еицырдыруа аҵарауаа, аԥхьагылара змоу арҵаҩцәа, убарҭ адгыланы аконцепциа шьақәҳаргылароуп. Нас уи аконцепциа шьаҭала программагьы еиқәҳаршәалароуп. 2010 шықәсазы, саҭамыз, 2010 шықәса рзы Аԥсны идыркылеит аԥсуа бызшәа азакәан, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан, ус ами? Убри азакәан инақәыршәаны ишьақәыргылан апрограмма. 2015 шықәса рзы аҳәынҭқарратә бызшәа, сҩашьоит ҳәа соуп азакәан адыркылаз. Ахархәарахь инеит уи ашықәс азы. 15 шықәса рзоуп ахархәарахь инеит. Жьырныҳәамза акы инаркны азакәан аусура иалагеит. Аха азакәан иҵегь наҟ 10 рзы акәзар, зегь наҟ иаҳа заа ирыдыркылеит. 7 рзы. 7 рзы ирыдыркылеит, 15 рзы жьырныҳәамза. Аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәа зегьы ахатәы бызшәала ицәажәо, зегьы иҷаԥшьӡа иануп уа. Ҳара абри аҵара асистема иалахәу, ара аколлегацәа игылоу зегьы аҵара асистема иалахәу ҳауп абри, шамахамзар, нас, абжьаратә аҵара. иаҿу. Ҳара абри ахатә критика, самокритика ҳәа изышьҭоу, абри ҳара ҳхы иазаҳуеит, нас ҳара ашкол аҟны иҳагу ҳалацәажәоит, аха егьырҭ шамахамзар досу Убри сара ибжьазгалап ҳәа акәын, убри ҳара уажәы ҳҽадҳцәылацәеит. Уажәы аҵара система ҳҽадҳцәылацәеит, егьырҭ аҳәынҭқарратә хырхарҭақәагьы ыҟоуп. Абри иаҳҳәап, ҳара иахьа абас иаалырҟьаны, убри анашана ҟалеит, абас абри аметодика, арҵага шәҟәқәа зегьы абас еиҭаганы зегьы ҳауит, ашколқәа рҟны иҳарҵеит. Нас иабанӡа наскьананаго, иабанӡананаго убри аԥсуа бызшәа ашкол аҟны иҭҳарҵо ахәыҷқәа? Иара иалаҳамгаларада ԥсыхәа ҳамамшәа збоит сара. Уи хымԥадатәиуп, аха нас? Биԥарак аҵанамкыргьы, егьи ашьҭахь иааиуа абиԥара. Нас иабацо? Нас ԥхьаҟа абри, нас ауаҩы дарбан Уи абиԥара ҳааӡар аԥсшәа здыруа, урҭ аԥсра Иамоума иахьа аԥсуа бызшәа ахархәара аҳәынҭқарра аҟны, аҳәынҭқарра бызшәа иахәҭоу Убри ажәа инаԥшьны сара азин сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит мҩаԥгаҩык иаҳасабала. Иахьа ҳара ажурналистцәа, егьырҭ аҳәынҭқарратә усқәа знапы рылаку акы-ҩык иаԥхьо, ак ҭызҵаауа, мамзаргьы интервиук ҟазҵо роума, агазеҭ аҿоума, ателехәаԥшроума, арадиоҿы аус зуа, иаҳԥылоит ауадаҩрақәа ирацәаӡаны аԥсшәа амаҷра аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, аҳәынҭқарратә чынуаа аԥсышәала рцәажәара ԥкуп. Насгьы иагәыдырҵоит алапҟьа аԥсуа телерадиоеилахәыра аԥсуа бызшәа рмаҷра аганахьала. Статистикала уахәаԥшуазар, атематикатә ҭыжьымҭақәа ртәы уҳәозар, акыр еиҳауп аԥсышәала иҭыҵуа. Сара хаҭала аус ахьызуа иахьа Аԥсуа радио 95% аԥсышәала ицәажәоит. Ҽнак 6-7 сааҭ аефир аҿы ҳаҟоуп, аԥсуа шәақәа роума, иаргьы саԥсуа ҭыжьымҭақәа роума. Ҳәара аҭахума, уи хыхьчараӡам, аха сара сколлегацәа, сҩызцәа, схаҭала саргьы иаҳԥыло ауадаҩрақәа ҳдыруеит, избанзар, ааԥхьара ҳарҭо, иаҳҳәап, џьара хҭыск ыҟазар, еилацәажәарак ыҟазар, урысшәала иҟоуп. Анҭ рызегь реиҭагара уалагар, ирҳәо зегь еиҭара уалагар ҩымшгьы азхом. Уа аҳәынҭқарраҿгьы, аҳәынҭқарра напхгараҿгьы ачынуаа рҿы апроблема шыҟоу иахьа иаҳбоит, иаҳзариашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри инаҷыданы, Ахра Виачеслав-иԥа ишәҳәо иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара ҳус аҿгьы уи ҳныԥшуеит, ауадаҩра шацу иӷәӷәаны. Аха иахьа аԥсышәала ицәажәо, аԥсышәала иҩуа, аԥсышәала зыбжьы зырго ресурс дуны иҳамоуп Аԥсуа телерадио еилахәыра, аха уигьы азхаӡом. Уи акы, егьи аҳәынҭқарра, апарламент акәзаат, егьырҭ аусбарҭақәа ракәзаат, аԥсышәала рсаитқәа иҭарҵо аинформациақәа аԥхьаԥ урысшәалоуп. Иаразнак аурысшәала иҭало, нас, сыздыруам, хымш, ҩымш, мчыбжьык рышьҭахь аиҭагара иҭаганы аӡәы иҭеиҵозар акәхап, аха аԥхьа аԥсышәала иҭагалаӡам. Уаҟагьы ахьысҳара ҳамоуп, убригьы абызшәатә политика иадуҳәалар ауеит, убри аконтекст ала ҳахәаԥшуазар. Ну, убри сазааҭгыларгьы минуҭк иҟалозар? Минуҭкоуп, амала, иауазар. Нас егьырҭгьы цәажәара зҭаху ыҟоуп. Адокументациа ҳәа ишәҳәаз, иаҳҳәап, иара аҵара министрра рыҟны, аиашазы, аԥсшәахь ииаҳгеит. Изышәцәыӡуи, са схаҭала хәыҷыкгьы исцәыуадаҩхеит абри ԥсышәала нас адҵақәа рыҟаҵара, ақәҵарақәагьы, аха зегь дара роуп, ушьцылароуп зегьы. Ҳашьцылеит уажәы, иара ԥсышәала еиҳа ицәажәозаргьы сгәы иаанагоит зны-зынла аурыс бызшәа аҵкьыс. Убри азыҳәан ари мчыла иузрыццалаӡом ауаа, аха зегь дароуп, ари шьаҿа-шьаҿала, шьаҿа-шьаҿала убас ҳазнеироуп, зегьы аԥсшәа ԥсыхәа рымамкәаны иҟалароуп ҳа ҳҳәынҭқарраҟны. Абри Бадра Гәымба иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩыс иоуа, аминистр, акультура данминистрыз иара усҟан илиршеит абри. Иалалыргалеит, аусшәҟәы еилыргара аԥсышәала. Аусура аҟны иара, нас, уи аӡәгьы идимҵеит, аӡәгьы иҭахуп ҳәа имҳәеит, иара ихала абас иахәҭоуп ҳәа, ҳәынҭқарратә хәыцшьала дазнеин, аусҳәарҭа аҟны аус мҩаԥгатә ԥсышәала имҩаԥигон, аӡәгьы диԥырхагамхаӡеит, иусурагьы аԥырхагамхаӡеит, аус даара иналукааит. Еиӷьны аус зуаз аусҳәарҭақәа ируакыз усҳәарҭан, уи абызшәа ԥсышәала аус мҩаԥгахьеигозгьы ԥырхагамхаӡеит. Егьи, абри абызшәатә, абас минуҭ иацысҵарц исҭаху убриоуп. Аԥсуа бызшәа, абри, иаами, иаҳҳәап, ауаҩы усура данудукыло, аҳақьым аусура данудукыло, ахәышәтәырҭа аҟны. Нас атерапевт терапевтуп, ахирург дхирургуп, нас абри акритериақәа ами, ахирургиатә ҟәша ахь дцозар, дышхирургу, Бзырҵабыргуа, ашәҟәы иҭзароуп, нас, аршаҳаҭга. Убыс еиԥш, аусура, ачинуаҩ аусура данудыркыло, акритериақәа раԥхьа игылазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа идыруа изымдыруа. Ҳара ҳалаганы Аконституциа ианаҳҵеит аҳәынҭқар ахада идыруазароуп аԥсуа бызшәа ҳәа. Аха уи нахыс наҟ, аҳәынҭқар ахада инахыс, егьи убыс нас, Иамҳәа, егьырҭ ахәшәтәцәа ирымҳәои, зегьы ахатәы бызшәала рдыруазароуп, ицәажәозар ҳәа ауп ҳәа ачинуаа. Ахатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа иахьынӡахәҭоу идыруазароуп ауаҩы, уара ани аԥсуа бызшәа, ара са сҳәашьак алашәа ҟалоит, аха иахьа убыс, убраҟынӡа инеины иоуп иахьатәи ҳаԥсуа бызшәа, иахьатәи аамҭазы аԥсуа аҳәынҭқарратә бызшәа абри ҟыжә-быжәк иҳәар аԥсуа бызшәа идыруеит ҳзахьӡу. Ԥсуа бызшәала ацәажәара, ԥсуа бызшәала ахәыцра, иахьа дусзаалак ачынуаҩ иҟны ақыҭауаҩ, аԥҳәыс бырг, абырг, 80, 90 шықәса зхыҵуа дҩагылан данааилак, адкылара аҟны, ҿаца-ҿаца ҳәа ԥсышәала иҟалҵаз азҵаара, иҟаиҵаз азҵаара аҭак иззаҟамҵо уи аԥсуа бызшәа идыруеит ахьӡӡам. Иахьа уҩыза апроблема ҳамоуп. Ианизеилыбамкаауа ыҟоуп, ачынуаҩи иара иахь адкыларахь иҭааз ауаҩԥсы ианеиқәшәо. Хықәкыла иаҳҳәоит апроблема ахьыҟоу, иахҳахьуа аҭыԥқәа, аха урҭ рыӡбара азыҳәан азҵаара, ишыӡбатәу азҵаара иахьа имаҷны ҳалацәажәеит. Убри рацәак исгәаԥхом сара, мҩаԥгаҩык иаҳасабала, иҟаҵатәу, иӡбатәу, ишазнеитәу, уи нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ртәы шәҳәеит, аха конкретла уажәы, Асҭанда, насгьы ибзианы, иҭҵааны иҳамазароуп. Уажәы ҳа иаҳҳәоит, апроблема ҳамоуп, ҳҭагылазаашьа уадаҩуп, ибааԥсуп, 50 шықәса рышьҭахь аԥсуа бызшәа ҟалаӡом ҳәа. Иабанӡаиашоу убри аҩыза ацәажәара? Убри аҩыза агәаанагара иҭҵааны, асовет аамҭа азыҳәан аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа ҭырҵаауан, уи ашьҭахь абас ҭҵаарак мҩаԥыжәгеит акәымзар, инагӡаны ишахәҭоу иҭҵааны иҳамам аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Аҭагылазаашьа, нас, абыржәы абарҭ иҟаҳҵаз аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан аҭагылазаашьа ҭҵаара ахаҭа ҳзырбо, нас, абарҭ алҵшәақәа роуп. Нас ари, убырҭ иаҳауз алҵшәақәа рыла, хымԥада, иаҳҳәар ҳалшоит ашәарҭа ӷәӷәа иҭагылоуп ҳәа. Уи иашоуп, шықәсқәак, уи иахьа уаҵәы иҟало усума, аха аамҭа цацыԥхьаӡа, нас абыржәы, уажәнатә ишьҭаҳамхыр, еихаҳамҳар, хымԥада, иӡуа абызшәақәа ҳгәы иҭоуп, ааи, исҳәарц ауп уажәы, нас абри иара уажәраанӡагьы ари есышықәса имҩаԥгалатәу усуп иара. Ҳара нас хәышықәса рахьынтәи, шықәсык нас иадамхаргьы амҩаԥгара аҭахуп. Уажәы ҳгәы иҭан, аха абри нас аамҭа аҭагылазаашьа ҳәа иҟоу иахҟьаны ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа рахь, иара усгьы атәыла ауааԥсыра рахь аныҟәара алшара ҳмоуӡеит. Аха ишҭышәынтәалаз, хымԥада, ҳазхьаԥшуеит, еснагь аҭҵаара зҭаху усуп, ааи, уи ашьақәыргылараҿы аҭагылазаашьа инҭырҳәцааны азгәаҭаразы. Иахьа уи ус иҟоуп, нас абарҭ ахәыҷқәа изызҳауа, абызшәа ззымдыруа ианрызҳалак, иара 50 шықәса рышьҭахь ушьҭа еиҵагылоуп, иԥара изымдыруа ракәхоит. Убри аҩыза аамҭагьы ҟалар ҟалоит, иахьа макьана ҳара иҳамоуп ибзиаӡаны аԥсшәа здыруа арҵаҩцәа. Аха убри аҩыза аамҭа ҳазнеир алшоит, дҳауама арҵаҩы аԥсшәа здыруа? Абарҭ ахәыҷқәа ҳрызхьаԥшырц азы, аҵара дҳарҵарц азы усҟан арҵаҩгьы абызшәа иурҵар акәхоит, абызшәа ирҵарахьы дноугарц, ахәыҷқәа идурҵарц азы дноугарц азыҳәаны. Хымԥада, ҳазхьаԥшуеит ари, нас, ҭҵаарадыррала ишьақәырӷәӷәатәу усуп, аҭҵаарадырратә институт аҿы еснагь, нас, иқәгылоу ҳаҟәшаҿы иқәгылоу зҵаароуп, ҳазхьаԥшуеит, иҭаҳҵаауеит, ҳгәы иҭоуп, ааи. Насгьы убри аҩыза ыҟазар ҟалап, шықәсыцыԥхьаӡа, ашықәсацыԥхьаӡа ҳара ҳбызшәа аҽаԥсахуеит, ну, изҳәо рыбжьара, еиӷьхо ицәахо атәы са исыздыруам, аха убас аамҭа ццакны ицоит, аҵыхәа укыр ахы узымкуа, ахы укыр аҵыхәа узымкуа, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аицәажәара иацҵо, абра астатистика иаалгаз, уи 2017-тәи ашықәс акәын, нас иалкааны Хаԥсҭоума, Борама, егьырҭ ақыҭақәа, иаҳа абри ақалақь иазааигәоу ақалақь ашколқәа рыӡбахә ҳәан, иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу, еиӷьхоу, ицәахоу? Иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳалацәажәозар, нас аҭагылазаашьа уи еиӷьхеит ҳәа ҳзыҳәаӡом, еиҳараӡак аиҵбыратә классқәа рҟны. Иахьа ишысҳәаз еиԥш, нас иааиуа ахәыҷқәа аԥсшәа здыруа даара имаҷуп. Актәи акласс аҟны иааиуа, иара уи адагьы ахәыҷбаҳчақәа рҟны инеиуа. Уи нас уажә иаҳҳәап, ара иахьа ҳалацәажәеит азҵаара, аԥшшкол ахы инаркны аҵыхәанӡа, актәи инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аԥсуа бызшәала аҵара дҳарҵароуп ҳәа. Иашоуп, ари азҵаара ҳазнеироуп, аха Ада Алексеи-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, ари систематә ҵакы аҭаны ҳазнеироуп. Избан акәзар, иахьа убри убас иаҭахуп ҳәа иаразнак абри налаҳгылар, ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны нас иқәынхо амилаҭқәа рацәоуп, иаҳҭаху-иаҳҭахым, аурыс школқәа, аурыс сектортә ҵакы змоу ашколқәагьы аанхароуп. Аԥсуаа, иара аԥсуа зҵаара зҭахугьы, амни иацәшәаны, рызегьы убри аурыс ашкол ашҟа ицоит. Убри ҟамларц азыҳәан раԥхьаӡа иргыланы иара азакәанқәагьы гәаҭатәуп. Аԥсуаа, нас иаҳҳәап, аԥсуа школқәа рышҟа ицо, ауаҩԥсы дахьынхо, иара ашкол аҟны аҵара иҵаларц азыҳәан, ирацәоуп аганқәа игәаҭатәу, убри ашьаҿақәа изахәҭоу иҭҵааны азнеира аҭахуп. Ари азҵаара ианбаҟаҵатәу ҳәа шәсазҵаауазар, ари азҵаара са сгәанагалара иацы иҟаҵатәын. Иахьа акәӡам, ари иацы иҟаҵатәын, избан акәзар, нас, иҵегь ҳаԥхьаҟа аамҭа, нас, уи иашоуп, аҽеиҭанакуеит, ицәырҵит амассоватә информациатә, аинтернет ҳәа ҳазшьҭоу, аха иахьа егьа ҳҳәаргьы, ахәыҷы ҽнак 5-6 сааҭ ма дымҵәуап ҳәа, ма далажьып ҳәа аҭел имҭаӡакәа, агьыс ԥсышәала ауаҩԥсы диацәажәозар, убри даҽакы ашҟа, даҽакы абри ҳҭагылазаашьа аҽаԥсахыр ҟаларын. Уажәы ақалақь школқәа рыҟны иаҳгозар ҿырԥштәыс, нас сынтәа убри аҩыза аԥышәаны иҳаман, ари азакәан аганахьала аӡәгьы имҳәаӡеит, мамзаргьы џьаргьы ианӡым, аԥсуаа, ишысҳәаз еиԥш, аԥсуа секторқәа рышҟа ицароуп ҳәа. Аха излауаз ала убри азҵаара аус адаҳулеит. Иара ашкол анапхгаҩцәеи ҳареи нас ҳажәа еибыҭаны, ари азҵаара усгьы зхы адулашьас иҟаҳҵаз еиҿцәажәара мацарала. Иаҳҳәап, ан мамзаргьы аб, иаҳбон нас ишырцәыцәгьаз аԥсуа бызшәа, убарҭгьы нас шәара ишәцәыцәгьазаргьы, шәхәыҷы аԥсуа школ аҿы даҳҭар, нас аԥсуа иҵап, ихатәы бызшәа иҵап, аурысшәа еснагь имариоуп аҵара, убри аиҿцәажәара мацарала 40% аус мҩаԥаҳгеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха иара убасгьы аԥсуаа ирацәаҩӡоуп абри аурыс сектор ашҟа ицо. Нас уигьы изыхҟьаз, нас ишысҳәаз еиԥш, астатистикатә нас аҭҵаарақәа ҳара иахьынӡаҳалшо имҩаԥаҳгон, аҭаацәа рганахьала иҟоуп убри аҩыза ацәажәарақәа, ицәгьоуп аҵара иахьатәи, иашоуп, ирзышьҭкааӡом абри иҟоу аҵаратә процесс актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа. Избан акәзар, нас, ҳазегь иаҳдыруп, иара аграфик ахаҭа, нас аԥсуаа, уажә иаҳҳәап, усҟантәи иҟаз ауаа ишыҩуаз, уажәы уи аграфик ыҟаӡам, аграфик аҽеиҭанакит, аԥхьараҿы иҟоу анбанқәагьы џьара-џьара нас аԥышәхаргьежь дыргақәа ахацлаз, уигьы аҽахеиҭанакыз ыҟоуп, иара ажәақәа рхаҭа аурысшәа аҟынтәи иеиҭаго аԥсуа шҟа ирацәаны иалагалақәо ыҟоуп, уи ицәгьаӡам, уи иашоуп, иҵегь еиҳаны иҟазароуп, аха аҭаацәа абри рцәыцәгьахо иалагеит. Убригьы апроблема ӷәӷәаны иқәгылоуп, излауала армариара. Аха иара апредмет система изахәҭоу еиԥш, иара излахәҭоу апрограмма анагӡара. Ну, иара ирмарианы. Амаҭәарқәа ԥсышәала, нас, апрограмма ззынархо аԥсшәа бзианы издыруа ахәыҷқәа роуп. Изырцәыцәгьоу, ирзымдыруа иахьнеиуаз ауп изырцәыцәгьоу иара. Издыруа иҵоит хымԥада. Аха иззымдыруа, иара иқәшәо апрограмма ыҟаӡам. Мамзар уи ани асистемак аҽаԥсахит ҳәа, урҭ иахьа уи иалагало анбанқәа уа ԥырхага рымаӡам, избанзар уи шьҭа иаланагалахьеит, ҿыц инеиуа иара изы уи иоуп иидыруа ахәыҷы, уаанӡа акы ыҟан, иахьа акы ыҟоуп ҳәа иԥхьаӡаӡом, уи ала аҵара далагоит. Аха рыцҳарас иҟоу бызшәа издырӡом, ианизымдыруа излеиҵои, ани абызшәа здыруа ирзынархо апрограмма алаҵара? Акыр иаԥсоу ҳасасцәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уажәшьҭа аихшьаалақәа рышҟа ҳаиасуеит, сааҭк раҟара ҵуеит ефир аҿы ҳаҟоуижьҭеи, секундқәак рнаҩс ҳара ҳаиасуеит аихшьаалақәа рыҟаҵара ашҟа. Ҳҳәынҭқарратә бызшәа, ҳмилаҭ бызшәа, аԥсуа бызшәа иадҳәало имаҷымкәа азҵаарақәа шьҭаҳхит уахатәи ҳефир иадҳәаланы. Аха егьа ус иҟазаргьы, конкретла ҳаззааҭгылаз абри аброуп иахьыҟоу, абри абри иахьит ҳәа абас еиԥш ацәажәарақәа ыҟан, аха Иаԥҵан, еиуеиԥшым аусбарҭақәа ыҟан, афонд ыҟан, акомитет аилак ыҟан, иахьа абызшәатә политика аминистрра ыҟоуп, еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит абри аҳәынҭқарратә политика аганахьала иуҳәозар. Вот иахьа шәара, нас, шәахьыҟоу напхгара ззыжәуа аус аҿы, аметодика ҿыц аӡәы ишәыдигалар, мамзаргьы шәара акы аԥшьажәгар, аҳәынҭқарра иагәаԥханы, нас, аминистр иоума, егьума, адкылара илшома, мамзаргьы акәанызанра ацу ари аус? Мамоу, акәанызанра зынӡаск иацӡам, избан акәзар, ари аԥсҭазаара аҭахрақәа ирықәшәоит иахьатәи аамҭазы. Ара аҭаацәара рҟынтәигьы даараӡа аҳәара рымоуп, абааԥсы, ак шәырҿыц, ак шәыԥсах, избан акәзар, ари, нас, аԥсуа школқәа рҟны иҭоугьы апрограмма даараӡа ицәгьоуп, абри Асҭанда ишылҳәаз еиԥш, ирзышьҭыхӡом. Иахьатәи иара ажәабжьқәагьы роума, агьоума, иахьатәи рыԥсҭазаара иақәшәаӡом, рдунеихәаԥшышьа иақәшәаӡом. Убри дара ирышьашәалоу убарҭ, убас еиԥш иҟоу акы, аԥсуа бызшәала убас акы еиҿышәкаа ҳәа еснагь аҳәара рымоуп. Аурыс бызшәала иаԥсуам ашколқәа рҟны уажәы ацәаҳәа ҿыц ҳашьҭоуп. Ацәаҳәа ҿыц, иҟаз ацәаҳәа инаваргыланы абри ацәаҳәа ҿыц ҳашьҭоуп. Уигьы, нас, иахьатәи аамҭа иақәшәо рҵага шәҟәны иҟалоит. Уи, нас, абызшәатә политикеи аилаки аҵара министрреи еиқәдыршәаз ашәҟәоуп. Убригьы, нас, уигьы сынтәа аҩбатәи класс ала ҳалагоит иаԥсуам ашколқәа рҟны. Даараӡа изыԥшуп убригьы, еиҭакрақәак ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, абас ала еиуеиԥшым арҵага шәҟәқәа, еиуеиԥшым ацхыраагӡатәқәа ахәыҷқәа зегьы ирықәшәо ҟаҳҵар, уи, нас, қәҿиарала ҳазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху абызшәа аҿиара афонд аусура алҵшәақәа иахьа иаҳбартә иҟоуп, иллиустрациа аганахьала, иара иҭыжьу ажурналқәа роума, авидеонҵамҭақәа роума, аметодика аус ахьауа аҭыԥгьы ыҟоуп. Иаҳа убри ахархәара аиур ҟамлаӡои иахьатәи ҳаҵара процесс аԥсҭазаараҿы? Уигьы еиҳарак ҳара еснагь ҳахашшаауеит абри апроблема, апроблема ҳамоуп ҳәа, аха абар иҟоуп афонд, абар иҟоуп аҵарауаа, уа ус зуо, иҟарҵаз абри русура алҵшәа даараӡа ибзиоуп, абри ашколқәранӡатәи ахәыҷқәа рзы арҵагатә материалқәа. Иахьатәи аамҭа иақәшәо аматериалқәа, иара ҳара ишаабо ала, ҳаргьы, нас, аҵара министр аганахьала иҭаҳҵааит убри азҵаарагьы, даараӡа ибзианы аус ауеит, убригьы алаҳкылар ҳҭахуп. Аха ари методика мацара акәымкәаны, еиуеиԥшым аметодика алаҳкылароуп, избан акәзар, игәаҳҭароуп, еиҳа ҳара, нас, иаҳа иаҳнало, иаҳа ҳхы иаҳархәаратәы, иаҳа, нас, еиуеиԥшым аметодикақәа ҳамазароуп, ҳәарада. Убри азыҳәан абас еиԥш иҟоу абарҭ, нас, аҵарауаа, афондқәа, аилазаарақәа роума, даараӡа акыр рзеиҿкаауазар, иара сынтәагьы ҽааны ҳбиуџьет иалаҳҵеит абри аметодикатә хеилакқәа ашколқәа рҟны ацхыраагӡатәқәа роума, мамзар арҵагатә материал акыр рзеиқәыршәар, ҳәарада, аҵара министрра адгылара рнаҭоит, иҭҳажьуеит абарҭ рматериалқәа. Акауп, иҭабуп, Нона Борис-иԥҳа. Иахьатәи ҳаицәажәара иабзоураны сара еилыскааит ҩ-хырхарҭак, ҳәара аҭахума, аԥсуа бызшәа аҭаацәа рҟынтәи иаауа хәышҭаароуп, иаауа, нас, ироуа акы акәзароуп, аҩбатәи ашкол аҿы ианааиуа амаҭәарқәа зегьы аԥсышәала иҟазароуп, иаҳа хәыҷык аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәан аԥсуа бызшәа. Ахԥатәи иарбану, шәара шәгәаанагарала? Ахԥатәи иарбану, ашкол мацара акәымкәа, абыржәы ишаҳҳәаз еиԥш, ахәыҷбаҳча еиҿыбаауа аҭаацәа, ахәыҷбаҳча, ашкол, нас иамазароуп ахылаԥшра аҳәынҭқарра аҟынтәи. Уи иара Ада Алексеи-иԥҳа ишылҳәаз, ари ҳәынҭқарратә зҵаароуп, ас унадсыланы, ирласныгьы узыӡбаӡом, аха ҳара еилаҳкаауеит аамҭагьы маҷымкәа ишҳацәцахьоу. Абри иаҟаҵатәузеи, абри абас иҟаҵатәуп, абас иҟаҵатәуп ҳәа акырынтә иалацәажәахьеит, аха иара иаҟаҵо ахаҭагьы имаҷӡам, аха иаҟаҵатәу иаҿурԥшуазар, имаҷуп. Арҵага шәҟәқәа ԥсышәала еиҭаганы иҟоу шышьҭоу ҳдыруеит, убырҭ еиҭагазҭгьы, уи нахыс знапы алакыз еиҭеигозҭгьы, иахьа ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи акласс аҟынӡа амаҭәарқәа ԥсышәала ирҵаратәы еиҭаганы ишьҭоуп ашәҟәқәа. Хаҭала сара ахәбатәи акласс аматематика еиҭазгоз убра срылахәын, ҩышықәса ҵуеит ус ишьҭоуижьҭеи, иахәаԥшхьеит, игәарҭахьеит, аха иҭыжьӡам. Уи ахарџь аҭахызар акәхап, ари аҳәынҭқарра ацхыраара аҭахуп ӷәӷәалаҵәҟьа. Зегь раԥхьаӡа уҳәынҭқарра ӷәӷәахарц азыҳәаны ахшыҩзышьҭра зҭатәу абри ашколқәеи ауаҩы игәабзиара ахьчароуп. Аҳәынҭқар иҿы ҳнеим ақьаад кны абри еиҭаго ҭшәыжь ҳәа. Уи аҵара аминистрра аҟны Аҳәаа ақәҵатәыми ари аусгьы, убраҟагьы аиҵыхра ыҟоушәа сгәы иабоит сара. Абри аҵара аминистр аҟны аус аура салагаанӡа иара аилак аҟны абызшәатә политика аилак аҟны аус зуан. Убысҟан уамашәа избаша, уамашәа избеит абри аҷкәынцәа ҿарацәа апроект ҳасабла иҳазнаргеит, абри адубляж, амультикқәа рдубляж, абри Карусель ҳәа иҟоу еицырдыруа ахәыҷқәа рзы аканал. Убри аканал аиашазы уа изыԥҵәазгьы уамак аҳәынҭқарразы ирацәаӡамызт, аха мап аӡәгьы имгӡеит, аха иагьхамҵгылаӡеит. Убысҟангьы аиашазы убри хәышықәса раԥхьа акәын. Убри хәышықәса раԥхьа убригьы алагалазгьы, убригьы ԥхьаҟа шьаҿакгьы ҟаҳҵон абри азҵаара аӡбараҟны. Убри азыҳәан, ҳәарада, ну, еиҭах Нона Борисовна аиаша лҳәеит, уи аҳәынҭқарра дадымгылар, харџь ӷәӷәа зыԥҵәамзар, ара нас иҟоуҵо маҷӡоуп. Даҽа гәаанагарак ыҟоу? Иацысҵоит, ара зегь ҳаицхыраароуп. Аԥсуа телехәаԥшра шәара шәлагалақәагьы маҷӡам, ирацәаӡаны аус шәуеит. Аха иахьа ҳара иаҳбоит убриаҟара ирласны абра ишаҳҳәаз еиԥш, аамҭа убыс ԥхьаҟа ицоит. Аурысцәа ҳрыхәаԥшуазар, абри ҿыц ины инкашәаз ахәыҷы инаркны, убри даныцәо дыззыӡырҩуа абжьы инаркны иахьа ателехәаԥшра аҿы иԥшаартә дыҟоуп. Ҳара иҳамаӡам. Ицәгьазаргьы, иԥсыҽзаргьы, иахьа агха ҳамазаргьы, иахьа хәлаанӡа ахәыҷы дызхәаԥшыша, аԥсуа телехәаԥшра анаҿалк шьыжьы инаркны хәлаанӡа ԥсышәала ицәажәартә иҟаҵатәуп. Иахьа ахәыҷбаҳчақәа ҳамазар, убра инеины иҭыхзар, агха амазаргьы, данахәаԥшлак убри, убра ириашоит агхагьы. Иҭыхлатәуп, ахәыҷы дахәаԥшлароуп, аҭаацәа хәаԥшлароуп, иара иахьа хәлаанӡа дызхәаԥшуа урысшәала ицәажәо аҭыхымҭақәа роуп. Абра ацхыраара аҭахуп идуӡӡаны. Аԥсуа бызшәа аҿиаратә фонд иҭнажьыз даараӡа ирацәоуп. Уаанӡа иҳамаӡамызт ҳара аԥсуа шәҟәқәа ахәыҷы абри иблаҿ иааиша асахьақәа рацәаны исахьаркны иҟақәаз. Иҳаман, иҳаман авидеокассетақәа, ашәақәа ҳаман, иҳадгалан абри ашколтә программаҿы иаҳҵо ажәеинраалақәа ишәаны иҟоу, убырҭгьы азыӡырҩыртә еиԥш ирацәаӡан иҳамаз, аха уажәы аамҭала иаанкылашәа иҟоуп азыҳәан. Абра иалазгалар исҭаху, абри зышәҳәаз аканалқәа, егьырҭ астудиақәа, амультфильмқәа роума, амультипликациақәа роума, егьырҭ аҭыжьымҭақәа роума, авидеоурокқәа роума, хазы базак, џьара студиақәак ыҟазароуп, ари иаҳҳәап, уажәы ателехәаԥшра амчала ҟаҵашьа змам усны иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа. Ателехәаԥшра, егьырҭ, иаҳҳәап, Урыстәылатәи аканалқәа, урҭ цәырҵуеит ретранслиатор ҳасабла. Иддырбоит ауаа, рхы иадырхәоит, аиеи, рхы иадырхәоит, ирырҭоит алшара арбара азыҳәан. Нас убри ауми алшара. Аиеи, алшара уи азыҳәан ҳа ҳахьыҟоу, аха шәаргьы шәымазароуп убри аҩыза алшара, алшара ҳаамҭа ҳамоуп, аха идҳарбо абаҟоу? Еиҭазго даҟазароуп. Идҳарбо абаҟоу, убри ауп аус злоу. Егьыс аамҭа ҳамажьуп, аӡәгьы ҳамеимхӡеит уи. Ииашаны еиҿкаау абызшәатә политика. Аиеи, ацентрқәа, астудиақәа ус руроуп. Убригьы харџь аҭахуп, шәеиқәдыршәароуп убригьы харџьла, ауаҩы Ҳара харџьла ҳаиқәдыршәаргьы иахьатәи ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала. Нас уи аҩныҵҟатәи аусқәа мацамақәа бзианы ижәдыруеит шәара уи, уа, нас, абжьы хазҵо иоума, егьи аиҭагаҩ иоума, аредактор иоума, егьи абжьы режиссиор иоума, арҭқәа нас ҳара ҳаилахәны иҟаҳҵар ҳалшоит, аха егьыс зегьы ҳхахьы агара акыр игәаӷьуацәоуп, избанзар ари зыԥхықәу инынарымгӡа, ҳара ҳус руадаҩуеит иаганахьала. Егьыс иара аефиртә аамҭа, ҳәара аҭахума, иҿыцу еснагь акы аԥсышәала иҟоу, еснагь аԥсуа телехәаԥшра азыхиоуп уи аԥсуа жәлар дырбара, ҳәара аҭахума. Иахьа ҳара ҳақәгылароуп амҩахәасҭа, убри амҩахәасҭа ҳнанагароуп амҩахь, нас убри амҩа амҩаду ахь. Ҳацәшәо ҳалагар, џьаргьы ҳазнеиӡом, баша ҳаизаны иаҳҳәалоит, абри абас иҟаҳҵароуп, иҟаҳҵароуп, аха иара ҳалагароуп аҟаҵара. Уи азыҳәаны ахаантәи ацхыраара ҳауроуп. Ахԥатәи. Шәара ахԥатәи атәгьы шәҳәеит, уажәы ишьақәшәырӷәӷәеит даҽа гәаанагарак, иахьатәи ҳаицәажәара иабзоураны амультфильмқәа, авидеоанҵамҭақәа аԥсышәала иаԥызҵаша астудиа ҳҭахуп, усума? Ааи. Ҳабызшәа иацхраауа. Ҳәарас иҭахузеи? Еиқәҳаршәоз иаԥсуам ахәыҷқәа рзыҳәан, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рзын, иашаны уҳәозар. Убрагьы ашәақәа ацны иҟаҳҵеит, аха убри убрысҟак аԥынгыла ҳауит, избан акәзар, аспециалистцәа ҳацәмаҷхеит, абарҭ ашәақәа аԥызҵоз, абжьы ахазҵоз, убри даараӡа, нас, Аҟәрышь рҭахума? Аҟәрышьгьы аҭахуп, иара аспециалистцәагьы ҳацәмаҷхеит, избан акәзар, уа, нас, уи иацу, иара ахатә специфика амоуп. Аиеи, ишԥамам, уи ушьҭа аԥышәагьы ыҟоуп, аҳәынҭқарратә фонд иҭнажьыз амультфильмқәа рыла, нас, иахьа ахәыҷқәа идҳарбоит, уи ашьҭахьгьы иҟаз аилакаҿгьы амультфильмқәа ыҟан. Амультфильмқәагьы ара ишыҟоу еилышәкаауеит, ари уи ала мацара ара иуӡом. Ахәыҷы ҩынтә-хынтә днахәаԥшыр, аԥшьынтәраан уи игәы ақәԥҵәоит. Насгьы, аматериал рацәазароуп, игәы аматериал абас ԥымҵәарц азыҳәан. Иара ишықәсгьы ақәшәозароуп, ахәбатәи хәышықәсан ихыҵуа дызурӡҩыз 10, 10 класс дызурӡҩыз. Ари иацы еиҭазгеит, иахьа иазхоит ҳәа иаҟаӡам, ари иаанымгыло. Аҵара аҟны ихадароуп абара, аҳара, аҳәара. Иашоуп, ааи, ааи. Ашкол аҟны, ашкол аҩныҵҟа ус ҳалацәажәозар, ибароуп, иаҳароуп, нас иҳәоит, иибаз, иаҳаз. Иибогьы иаҳауагьы ԥсышәала аниҳалак, нас ԥсышәала иара иҳәо. Убри аҳәара ԥсыхәа ҳамаӡам. Ахра Виачеслав-иԥа, нас уажәшьҭа аихшьаалақәа рышҟа ҳаиасуеит аҟынтәи, иахьатәи ҳаицәажәара аҟынтәи хырхарҭас иҟаҵатәу ҳбызшәа аиқәырхара азыҳәаны, ишыҟаҵатәугьы. Иҭабуп, Адгәыр, азҵаара азыҳәан, убри аԥхьа азҵаарақәа ргылеит, иҟаҵатәуи ҳәа. Нас досу ҳәа, сара иҟаҵатәу ҳәа, абри сара исҳәаз мацароуп ииашоу, егьырҭ иашаӡам ҳәа уи ҳәа ҟалашьа амаӡам, насгьы уажә ара ҳара ҳцәажәара, хаҭала сара сцәажәара маҷк иӷьны сцәажәозаргьы ҟалап, нас хәыҷык сақәымчшәа, абас абри аԥшшәқәа реиқәаҵәашәа, аха зынӡа акы ҟаҵаӡам ҳҳәаргьы иашаӡам. Аԥсны аҳәынҭқарра иҟаҵоу рацәоуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳҳәынҭқарра ахы иақәиҭтәуп, аԥсуа бызшәаҿ ҳарҿиаратә аҭагылазаашьа ҳамоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит, уи зыбзоуроу. Азакәан ҳамоуп, аконституциа ҳамоуп. Иҳамоуп, абри сара аусура саналагаз ашкол аҟны 2002 шықәса рзы, аурок ахь ҳанцоз зынӡас иаҳкуаз ашәҟәы ҳамаӡамызт. Иахьа аҩбатәи акласс азы, ахԥатәи, ажәытәи аклассқәа рзыҳәан иаԥсуам ашколқәа рҟны ирыдаҳгалаша ашәҟәқәа ҳамоуп. Уи азыҳәан иҟаҵоу ауп, аметодикақәа ауп, нас ацхыраагӡақәа ауп, адиктантқәа реизга, зҳәаз еиԥш аиҭаҳәақәа реизга иҟаҵоу шԥаҟам, аха иҵегьы еиҳа неиӷьзаргьы аҟагьы сҭаху ами, абри узлацәажәоз, Леуан Миқаа анапхгара ззиуа афонд, сара сашкол аҟны хаҭа анапхгара ззуа ашкол аҟны аус руеит, уигьы аметодикагьы Шәхы иашәырхәома убри? Ҳхы иаҳархәоит, иара алҵшәақәагьы аанашьҭит, даара ахәыҷқәа абри алагарҭатә классқәа рҟны ишыхәарҭоу убартә иҟоуп, уи иарҵабыргуеит еиҭа, аметодика абас еиуеиԥшым ухы иаурхәар, аус иамыхәозар иаԥырхагахаӡом, иҟаҵатәуп. Абри иахьатәи ҳара ҳсистема, уи аӡәы цас иҟаиҵеит, амни амниаҟара ихароуп, абри абриаҟара ихароуп ҳәа араҵәҟьа иҳазхароу, иҵазхароу ҳәа акәӡамкәа, иаҟоу ҳалацәажәароуп исҭаху. Ҳара иахьатәи ҳсистема аԥсуа бызшәа ззымдыруа ахәыҷы аԥсшәа издыруа иҩаӡара аҟынӡа инагара акәӡам иҟанаҵо. Абри ахәбатәи акласс аналага нахыс, амни аԥсшәа ззымдыруа иҩаӡарахь анагароуп ҳазҿу, избанзар, иааиҵо зегьы аԥшьбатәи класс даанкыланы урысшәала ирҵара ҳалагоит. Уа ибызшәа изҳаӡом нас, ахәбатәи класс нахыс, аҽарҭбааӡом. Уи акы. Убри иахьа уажә ҳаалаган амаҭәарқәа зегьы ҳзыԥсахӡом, урысшәала ҳазааӡом, аха иуԥсахша ами, иуадаҩқәам, иаҳҳәап, агеографиоума, аҭоурыхоума, хәыҷы-хәыҷла. Ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи, уа шьаҿа-шьаҿала. Уи иаԥсуа ашколқәа рҟны алитература шәҟәқәа ирыхәаԥштәуп. Абызшәа рымариаратәуп, архаикақәа рацәаны иалацәоуп. Нас сара сфилологуп, аԥсуа школгьы аус сухьеит. Абри абас ихьанҭоу ажәақәоуп, нас иахьатәи аамҭазы рацәак ухы Ну, ҳара ҳбызшәатә жәар ус иҟазар еизаҳуари? Уи абызшәатә жәар, нас уи здырша, нас ҽа шьоукуп, уи афилологцәа, аспециалистцәа, афольклористцәа зҳәаз еиԥш уи ауп уи здырша, аха ахәыҷы абызшәа дызлацәажәо, ииҳәо, иаҳауа, изҵаартә еиԥш иҟаҵа абызшәа ирмартәуп, уи иаԥсуам ашколқәа рҵага шәҟәы рҟны иҟоуп. Уи иаԥсуа ашколқәа ртәы. Иаԥсуам ашколқәа рҟны абри абызшәа 3 сааҭк, 4 сааҭк акәым, есыҽны аҳәынҭқарратә бызшәа ахәыҷы иаҳауазароуп. Абри ҟаҵатәуп, абри ҟаҳамҵарада ԥсыхәа ыҟаӡам. Нас хәыҷы-хәыҷла, абри сара аусура саналагаз 2002 шықәса рзыҳәан исымаз аҵаҩцәа, сара аҵара зсырҵоз ахәыҷқәа, еизҳан дара рхәыҷқәа ашкол ахь иааргахьеит. Иахьа, нас сара практикала исҳәарц сылшоит, асԥышәа иснарбоит, амни имаҷӡоу, аурысцәа мизер рымҳәо, амни имаҷӡоу адыррақәа зауз аҭаацәа, дара рхәыҷқәа ирыцхраартә еиԥш алшара иахьрыцхраауа ауп. Нас амни ирҵаз ажәа аҳәоу, ажәа аҵакы, абри дара рхәыҷқәа ианрыцхраауа ауп амомент, убри иунарбоит, нас ирҵаз, нас иеизҳау егьырҭ абиԥарақәа иахьыҟауҵаз, егьырҭ абиԥара рааӡара аҟны иуԥылоит. Иахьа ҳалагар хәыҷы-хәыҷла, амни ҳазлацәажәоз аҭаацәагьы, уажәы абарҭ иахьа иеизҳау абиԥара иашаны иҳааӡар, уаҵәтәи абиԥара дара абызшәа дырҵараны даргьы ҳацхраауеит, иара уаԥышәа рхы иархәаны. Абрахь хәыҷы-хәыҷла ҳамцарада ԥсыхәа ҳамаӡам, уи аурыс школқәа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы рҟны аԥсуа ахьиаҳгоит, егьоит ҳәа уи егьиашаӡам. Уи аурыс бызшәа зҵар зҭаху иара иҵаат, аха аԥсуа қыҭақәа рҟны аурысшәа рахь ииамгакәа аԥсшәа ирҵо аԥсуа бызшәа иацҵо иҳашьҭрада ԥсыхәа ҳамаӡам. Абриоуп абас сгәы иаанагоит сара, нас аусура ҳаналагалак хәыҷы-хәыҷла, џьара ак хаҳахьышт хымԥада, џьара ҳамҩахҟьашт, аха апрактика аԥышәа иаҳнарбоит, иҟаҵатәу нас ирҽеиуа-ирҽеиуа џьара акы ахьаҳазкылсуеит, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ибзиоуп, Адамыр, еилкаа ҟаҳҵозар, нас уажәы аҵара министр асистема аҟны аус злоу ала, иара ҳбызшәа аҭагылазаашьа злоудыруа ала аҟынтәи ҳаицәажәара инаҷыданы егьи еилкаа ҟаҳҵозар, ҳмилаҭ бызшәа аиқәырхара азыҳәаны иҟаҳҵар ахәҭои? Ара нас аколлегацәа ирҳәаз зегьы иашоуп, раԥхьаӡа инаргыланы иара амультфильмқәа инадыркны иара абызшәа армариара аҟынӡа. Иара уи адагьы нас ҳаԥсуа шәақәа, афольклор аҟны иааго аҳәамҭақәа, ажәлар рҿаԥыцтә рҳәамҭақәа, нас уи ара имаҷӡам иара аԥсуа радио, иара аԥсуа телехәаԥшра, нас ирыдыргало иара иахәаԥшуа ателехәаԥшцәагьы, иара аԥсуа фольклор аҟны иҳамоуп имаҷӡамкәа абри ахәыҷқәагьы ргәы иақәшәаратәы иҟоу апоемақәа роума, мамзаргьы иара ажанрқәа хаз-хазы иазыԥҵәаны иҟоу, иаҳҳәап, иара Абрыскьыл изку, аепос Нарҭаа ирызку, убригьы нас ахәыҷы дзамаԥхьозаргьы, абра ишиҳәаз еиԥш Ахра иашоуп, иара иаҳауазар, 10-жәак, 20 жәа ахьыҟоу, хәба гәникыларгьы акыр иазԥсоуп. Убригьы цәажәаратә ҵакык аҭатәуп, нас абжьы ахаҵатәуп. Иара иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас иаҳҳәозар, аинформациа, атехника ҳҳәоит, убри атехникагьы ҳхы иаҳархәаратәы аҭагылазаашьа ҳамоуп. Избан атехника ҳара ҳазԥхасҭанатәу, иара ҳхы иаҳархәоуп. Избан акәзар, школцыԥхьаӡа иахьа иҟоуп апроектор ҳәа изышьҭоу, иара аинтернет система иахьа шамахамзар школцыԥхьаӡа инагоуп, убригьы апроекторқәа аҿакны лабҿабала ахәыҷы ибаратәы, иара иаҳҳәап, иаарту аурокқәа зхаҟарымҵараны иара ахимиа аганахьалагьы иаҳҳәозар ԥсышәала. Нас ахәыҷы, избан акәзар, уи ҳара апрактика сымоуп, ашкол ҳанҭаз имҩаԥаҳгахьеит абри ахимиа аганахьала иаарту аурок ԥсышәала. Уи зынӡа ицәгьаны иҟаӡам. Иалҵу? Иалҵит, ибзианагьы иалҵит, уа нас аопытқәагьы ҟаҳҵеит. Убри избаз ахәыҷқәа агәаҳәара роуит, даргьы убри инацшьны агьа шықәса азыҳәан даҽазнык имҩаԥыргарц азыҳәан. Аинтерес ҵакы аҭаны иҟаҵатәуп, уи нас зегьы уажәы, иаҳҳәозар, 100 процентк амаӡбаргьы, 10 процентк аӡбаргьы акы иазыԥсоуп. Аиллиустрациатә ҵакы аҭатәуп абри иахьатәи аамҭазыҳәан ахәыҷы иԥсҭазаара. Иблабара иаҳа Иблабара, ааи, Асҭанда. Иашоуп. Иааркьаҿны нас исҳәарц, нас абызшәа, нас, аиқәырхараз иҟоу апрограммақәа зегьы хымԥада ирызхьаԥштәуп, иҭҵаатәуп, ахархәара рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Урҭ зегьы хымԥада аҳәынҭқарра имҩаԥнагароуп, еиҿкаазароуп абри абызшәа еиқәхартә еиԥш ииашаны, нас, иҟоу абызшәатә, аҳәынҭқарратә бызшәатә политика. Ииашаны аус анау, уи аихаҳара аҿиара иоуеит ҳәа хымԥада агәра ганы сыҟоуп. Аамҭа, нас, акыр ҳацәцахьеит, ииашоуп, абри абызшәатә ҭагылазаашьақәа рыҭҵаара знапы алаку, иахылаԥшуа абри, нас, ЮНЕСКО ҳәа иҟоу ахаҭарнакцәа ишазгәарҭо ала, аԥсшәа иуашәшәыроу абызшәақәа рахь ихыԥхьаӡалоуп. Аха абри ҳалҵшәақәа иҳамоу ишаҳдырбо ала, иуашәшәыроу аҿгьы иҟамкәа, убри аетапгьы иахысхьеит иара, иҵегьы ашәарҭара ӷәӷәа иҭагылан иҟоуп. Убри, нас, аиқәырхаразы ҳамчқәа, убарҭ афондқәа роума, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа роума, аинститутқәа роума, зегь рымч еибыҭаны, дасу, нас, иус анеидкылаха, агәаанагара ыҟоуп, нас, аус алҵшәа аиуп ҳәа, ииашан зегьы анеиҿкааха. Ҳәара аҭахума, аидгылара аҭахуп, иарбан хырхарҭазаалакгьы, аҵарадырраҿы, аҭҵаарадырраҿы, егьыс иара аҳәынҭқарратә усқәа, абызшәатә политикаҿгьы. Иахьа, нас, ҳара тәылак аҿы ҳанхоит, ҳазегь ҳаибадыруеит, хәыҷык иҳагуп аидгылара, иарбан хырхарҭазаалакгьы. Аилибакаара, аигәныҩра, аидгылара ҟалар, иаҳа алҵшәа ҟалар алшоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Абарҭ ажәақәа рыла иахаркәшар ҳҭахуп иахьатәи ҳаефир. Иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит, иахьатәи ҳаефир иалахәыз, аԥсуа бызшәа аҿиара, аԥсуа бызшәа аҩаӡара ашьҭыхра ахархәара еиҳаны иаиурц згәы зыбылуа, уи аус иаҿу шәоуп иахьа ара иааиз. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, иҳахәаԥшуаз зегьы. Абри ала иахаркәшоит ҳара ишиашоу ицо ҳаефир. Нагӡара ақәзааит ҳхатәы бызшәа, иқәыҩлааит ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсуа бызшәа, ҳара иахьԥшыму ҳҳәынҭқарра. Абзиараз, аҵх алԥха шәауааит. Абзиараз.